19th जनवरी से पूरे वेडिंग सीजन तक। वेडिंग ज्वेलरी खरीदिए और जीतिए एक romantic couple trip to Vietnam. पाएं गोल्ड ज्वेलरी पर up to 25% making charges off और डायमंड ज्वेलरी पर 100% making charges of. साथ ही लकी ड्रॉ में जीतिए two family trips to Kashmir. Her purchase पर अश्योर गिफ्ट और hallmarked old gold exchange पर कंप्लीट वैल्यू। सिर्फ स्वर्ण कमल ज्वेलर्स पर। TNC apply. Shyam Sundar Company Jewellers, Glitteria, everyday diamonds for you. বিশেষ বার্ষিকী অফার, 30শে জানুয়ারি শুক্রবার থেকে 14ই ফেব্রুয়ারি শনিবার। হীরের দ্যুতি দিনের প্রতিটি মুহূর্তে আর তোমার নিজের জৌলুসে। 100% ডিসকাউন্ট হীরের গয়নার মজুরির ওপর, 15% ডিসকাউন্ট সোনার গয়নার মজুরির ওপর, 15% ডিসকাউন্ট গ্রহরত্নের এমআরপির ওপর, 5% ডিসকাউন্ট রূপোর গয়নার এমআরপির ওপর। নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। Season lucky draw, গৃহস্থালী সামগ্রী প্রতিটি শোরুম থেকে। Glitteria, everyday diamonds for you. শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স নিবেদিত এক অদ্বিতীয় হীরের গয়নার ব্র্যান্ড। আইজিআই দ্বারা পরীক্ষিত হীরে। হীরের গয়নার life time exchange এবং বাইব্যাক পলিসি। গয়না এক্সচেঞ্জের সময় হীরের মূল্য 100% ফেরতযোগ্য। বিনামূল্যে মেরামতযোগ্য গয়না সারানো ও পরিষ্কার করা। Glitteria, everyday diamonds for you. বিশেষ বার্ষিকী অফার, 30শে জানুয়ারি থেকে 14ই ফেব্রুয়ারি 2026। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি নিয়ে এসেছে ডায়মন্ড ফেস্টিভ্যাল। 1লা ফেব্রুয়ারি থেকে 28শে ফেব্রুয়ারি পর্যন্ত ধামাকা অফার। হীরের গয়নার মজুরিতে 75% ছাড়, সাথে হীরের মূল্যে অতিরিক্ত 5% ছাড়। পুরনো সোনা ও হীরের গয়নায় পাচ্ছেন 100% এক্সচেঞ্জ ভ্যালু। সোনা ও রূপোর গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। পরীক্ষিত গ্রহরত্নের মূল্যে 20% ছাড়। প্রতি গয়নার ক্রয়ে রয়েছে নিশ্চিত উপহার। এই বিশেষ অফার চলবে রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারির প্রতিটি শাখায়। উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল, আগরতলা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, সবার সাদর আমন্ত্রণ। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি এই প্রথম ত্রিপুরাতে নিয়ে এসেছে বছরের সবচেয়ে বড় গ্রহরত্নের আয়োজন, রত্ন মেলা 2026। 10ই মার্চ থেকে 23শে মার্চ পর্যন্ত থাকছে রাজ্যের ও বহির্রাজ্যের খ্যাতনামা অভিজ্ঞ জ্যোতিষীরা। থাকছে আকর্ষণীয় বিশেষ অফার। গ্রহরত্ন কালেকশনের মজুরিতে থাকছে 10% ছাড়। জ্যোতিষ শাস্ত্রীয় গ্রহরত্নের মূল্যে 12% ছাড় এবং জ্যোতিষী পরামর্শ ফি এর ওপর বিশাল 50% ছাড়। জ্যোতিষী পরামর্শের সময় দুপুর 12টা থেকে বিকেল 5টা পর্যন্ত। অগ্রিম বুকিং এর জন্য এখনই যোগাযোগ করুন 6033313464 এবং 03812384139 এ। প্রতিদিন খোলা থাকবে শোরুম উষা বাজার, আগরতলা, ধর্মনগর, বিলোনিয়া, উদয়পুর এবং পোলো সেন্ট্রাল মল, আগরতলা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, আপনার শুভরত্নের বিশ্বস্ত ঠিকানা। প্রিয় ধর্মনগরবাসী, উত্তর ত্রিপুরার অন্যতম বৃহত্তম জুয়েলারি শোরুম আপনাদের প্রিয় রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি আসছে নতুন রূপে, নতুন ঠিকানায়, কালীবাড়ি রোড, ধর্মনগরে। হ্যাঁ, এবার ধর্মনগরে খুলছে প্রায় 2000 স্কোয়ার ফুটের চমৎকার বিশাল নতুন শোরুম। শুভ উদ্বোধন 15ই ডিসেম্বর 2025। শুভ উদ্বোধনী অফার, প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 700 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে সম্পূর্ণ 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। এতেই শেষ নয়, প্রতিদিন লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে জিতে নিন 30টি মাইক্রো ওভেন। প্রতিটি কেনাকাটায় রয়েছে নিশ্চিত উপহার, আর থাকছে ফ্রি জ্যোতিষী পরিষেবা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ধর্মনগর, কালীবাড়ি road, power house quarter complex. সবার সাদর আমন্ত্রণ। This is Nelson Debbarma. Hello and welcome to your most exclusive daily news. Firstly, let us look at the headlines of the day. In a powerful assertion of the indigenous identity, Bubagra Pradyot Kishore Manikya Debbarma laid the foundation stone for the YBA Community Hall at the Anandabazar today. The project, an initiative of the TTAADC administration, is designed to serve as a vital social and cultural hub for the local community. In a resounding display of organizational strength, the YTF of Tipra Motha Party staged a massive bike rally in the Sepahijala district commencing from Don Bosco Playground in Dewan Bazar Pathaliaghat till Bisramganj SP office on Monday. The event, which saw over 1,000 motorcyclists participate, served as a clear signal of the party's readiness for the upcoming TTAADC elections. In a significant political development on Monday, the Tipra Motha Party faced a setback in the 41 Ompi Mandal as 15 voters from five families officially switched their allegiance to the BJP. The joining ceremony took place during a market gathering organized by the BJP Ompi Mandal. The event saw the presence of BJP State General Secretary Bipin Debbarma and other local leaders. As political temperatures rise in the hills ahead of the upcoming TTAADC and village council election, the BJP scored a major organizational victory on Monday. In a significant joining ceremony held at Joyrampara under the 44 Raima Valley Mandal, 284 voters from 112 families formally switched their allegiance to the BJP. A pall of gloom has descended on the Kaprotali villages following the tragic demise of 30-year-old Gopi Ranjan Tripura in a horrific road accident. The incident occurred under the jurisdiction of the Silasuri police station in Gumoti district, leaving a family devastated and local community in shock. The Left Front has officially announced its first list of candidates for the upcoming TTAADC election. The announcement was made by Left Front convener Manik Dey and Secretary Jitendra Chaudhary during a high-profile press conference held at the CPIM state headquarters. Bringing to you the news of the day. In a powerful assertion of the indigenous identity, Bubagra Pradyot Kishore Manikya Debbarma laid the foundation stone for the YBA Community Hall at the Anandabazar today. The project, an initiative of the TTAADC administration, is designed to serve as a vital social and cultural hub for the local community. The ceremony saw a significant turnout of high-profile leaders, underscoring the political and social importance of the North Tripura region. Joining Bubagra on stage were local MLA Philip Kumar Reang, EM Kamal Kalai, former minister and senior leader Mebar Kumar Jamatia, and several local community leaders and TTAADC officials. Bubagra delivered a roar that resonated deeply with the massive gathering. He used the platform to reaffirm the historical and constitutional rights of the indigenous people. Let it be clear to everyone, the owner of Kanchanpur is the Tiprasa, and the owner of all of Tripura is the Tiprasa, Bubagra declared to thunderous applause. His speech focused on the restoration of land rights and the dignity of the indigenous population, particularly in sensitive areas like Kanchanpur, which has seen significantly demographic and social shift over the decades. Thansa bahut important hai aur political thansa nahi, and that's why I want to appreciate what YBA is doing. You are not talking about politics, you are talking about community. Tipra Motha is not important. What is important is how the Bru people, the Tiprasa people of Tripura and outside can prosper. And I request the YBA, don't think politically, think from your heart, Think for your people, think for your future, think for the next generation. That is important. I am getting old. मैं भी बूढ़ा हो रहा हूं, लेकिन ये बच्चा लोग यहां में है ना, ये यूथ लोग यहां में है। हमारा काम है कि मरने के बाद आपको कुछ देके जाने के लिए। और मैं आपको पार्टी देके नहीं देना चाहता हूं। I don't want to give you Tipra Motha. I want to give you Tiprasa Naikolphang, Tiprasa Sason. और ये तभी होगा अगर आप लोग यहां से अपना सोच को बदलो। बहुत दुश्मन है। आज भी मैं, भवरंजन, I was coming here, वो एक लीडर है सुरक्षा मंच से, बोला कि सब जगह में हा बागरा को अपोज करेगा, काला झंडा दिखाएगा। आज वो कोई है लीडर, अपना आप को लीडर बोलता है, आज वो बोल रहा है कि हा बागरा को रास्ता में आनंद बाजार आने से रोकेगा। हमारा ही जमीन में, कंचनपुर किसका था? कंचन प्रभा देवी मेरा दादी, मेरी जगह में, आपके ही जगह में, आपके ही भूमि में ये लोग काला झंडा दिखाकर अपोज करना चाहता है। और हम लोग क्या कर रहे हैं? प्रशासन क्या कर रहा है? ये गलत है। हमको thansa रखना पड़ेगा। यहां में YBA has given a proposal for a football ground. Kamal, Suhail तो यहां में नहीं है EM, लेकिन ये फुटबॉल ग्राउंड, इसका टेंडर आप निकालो, YBA को दो। और सिर्फ आपने YBA का, where is Molsoi president, where is president? President साहब, आपने सिर्फ ग्राउंड डिमांड किया है, मैं फ्लड लाइट भी लगाऊंगा इसमें। और नेक्स्ट टाइम उसी ग्राउंड में जो आपने दिया है, उसी ग्राउंड में मैं फुटबॉल मैच करूंगा, मैं खुद आऊंगा, रात में मैच होगा, फ्लड लाइट होगा, पूरा स्टेडियम भरा होगा। और मैच शुरू होने से पहले हम लोग अपना हौजागिरी डांस करेगा, अपना रियांग का कल्चर दिखाएगा, टीवी स्क्रीन में दिखाएगा। और हम लोग, देखो उपेंद्र, you know better, सब चीज राजनीति नहीं होता है। You know what I want to give you? I want you to feel proud of who you are. जब कोई आपको चिंकी, "এই পাহাড়ি, এই কি করতেছে, এখানে আও, যাও," हमको खराब लगता है, खराब लगता है हमको। लेकिन इसका जवाब फाइटिंग से नहीं है, इसका जवाब है अधिकार से। अधिकार हमको मिलना पड़ेगा। और अधिकार के लिए, when we fight for अधिकार, when we fight for our rights, जब हम लोग अपना अधिकार के लिए फाइट करते हैं, तो अधिकार में CPM, Congress, मोथा, IPFT, BJP नहीं होता है। अधिकार मतलब जाति का अधिकार। और आपको देखकर, I know, मैं जानता हूं कि आप अपना राजा को प्यार करता है, आपका राजा भी आपको प्यार करता है। और मैं आपको भी यहां में बोल के जाता हूं, गला कट जाएगा, लेकिन बुबागरा, हा बागरा, ब्रू कम्युनिटी का, तिपरासा कम्युनिटी को झुकने नहीं देगा, मैं फाइट करूंगा। कुछ लीडर्स है, Philip, you know, कुछ लीडर्स है, पैसा देने से, थोड़ा रांग देने से हम लोग बिक जाता है। लेकिन मैं वो लीडर से एक सवाल पूछना चाहता हूं, पैसा देने से आपको पैसा आज मिलेगा, लेकिन अगर आपको अधिकार नहीं मिलेगा तो आपका बच्चा भी जो है, उसका अधिकार का क्या होगा? अगर आपको सिर्फ पैसे के लिए राजनीति करना है तो आप राजनीति मत करो, दुकान खोल दो, लोन ले लो बैंक से, हम हेल्प कर देगा। मैं आज यहां में आपसे एक ही सवाल पूछना चाहता हूं, कंचनपुर का मालिक कौन है? तिपरासा, तिपरासा। अगरतला का मालिक कौन है? तिपरासा। हम बंगाली के अगेंस्ट, बंगाली भी है, लेकिन हम लोग तिपरासा भी है। तो कंचनपुर का मालिक कौन है? आप लोगों का आवाज में दम होना चाहिए। इमोशन होना चाहिए। कंचनपुर का मालिक कौन? तिपरासा। कंचनपुर का मालिक कौन? तिपरासा। ये, और अगर आपने अपने ऊपर विश्वास किया, अगर आपने अपने साहस दिखाया, किसी से फाइट मत करो। बंगाली भी गरीब, तिपरासा भी गरीब, लेकिन मालिक नौकर का रिलेशनशिप नहीं है। हां, हम लोग दोस्त हैं, नौकर मालिक नहीं है। हम लोग दोस्त हैं, दोस्त रहेंगे, लेकिन मालिक नौकर नहीं रहेंगे, बराबर का रहेंगे। और ये मेरे अंदर इमोशन है। और मैं आपको प्रॉमिस करके जाता हूं, not for Tipra Motha, but for Tiprasa, I will fight for you till the very last breath. YBA, you're doing a great job. कमल, यहां में 500 सीटर का हॉल है, 4 करोड़ रुपया दिया गया है, लेकिन अगर अलग से भी एमपी फंड से और 40-50 लाख देना हो, एडीसी से और 50 लाख रुपए देना हो, 5 करोड़ भी कर दो, लेकिन यहां में सबसे अच्छा हॉल कंचनपुर में वाईबीए का बनना चाहिए। वाईबीए! Bubagra! Bubagra! नहीं, Ha Bagra, not Bubagra. अरे, आप ब्रू होके बोल के Bubagra, Ha Bagra. यहां में और एक चीज होना चाहिए, आनंद बाजार में Raisom Raichak का और महाराजा धन्य माणिक्य का हम रुपया देता है एडीसी से, 20 लाख रुपया देगा, इतना बड़ा स्टैचू बनाओ। देखो, ये यहाँ में बच्चा लोग है, यंग जनरेशन है, इनको ना महाराजा धन्य माणिक्य के बारे मालूम है, ना Raisom Raichak का। आप लोग यहाँ में एडीसी के थ्रू हम बनाएगा महाराजा धन्य माणिक्य का, Raisom Raichak का 20 फुट स्टैचू बनाएगा और सबको दिखाएगा, सबको दिखाएगा, ये हमारा इतिहास है, ये हमारा गर्व है। Feel proud to be a Bru, feel proud to be a Tiprasa, feel proud to be a Indian. बस, मैं यही बोलना चाहता हूं। Do you love me or not? Love करता है? एक दूसरे को लव करेगा? तभी thansa आएगा। जब तक आप लोग एक दूसरे को प्यार नहीं करेगा, आपको डिवाइड किया जाएगा। मैं आपसे सिर्फ एक ही अनुमति चाहता हूं, डिमांड भी नहीं है, एक चीज चाहता हूं, देगा Bubagra को, पार्टी के नाम में मत फाइट करो, रिलीजन के नाम में मत फाइट करो, एक रहो, thansa रखो, बच्चा का बारे चिंता करो, sekla sikli chwla के बारे चिंता करो, हम लोग जीतेगा, 100% जीतेगा। बस। Belaino hambai, khulumkha, Tiprasa dopha ayuk lokthok, Tiprasa jati ayuk lokthok, belaino hambai, khulumkha. The YBA Community Hall is part of the TTAADC's broader mission to enhance local infrastructure in remote tribal areas. Bureau Report, Chini Khorang. In a resounding display of organizational strength, the YTF of Tipra Motha Party staged a massive bike rally in the Sepahijala district commencing from Don Bosco Playground in Dewan Bazar, Pathaliaghat till Bisramganj SP office on Monday. The event, which saw over 1,000 motorcyclists participate, served as a clear signal of the party's readiness for the upcoming TTAADC elections. The massive bike rally commenced at the Don Bosco Playground in Pathaliaghat, Dewan Bazar before culminating at the Bisramganj SP office. The sheer scale of the turnout, estimated at over 1,500 bikes, transformed the highway into a sea of party flags and spirited supporters. Chwng saimano bwskango no ADC chongmari, aboni bagwino dal bidal bodol rok changorwi khaui nokharlaijak sakni pwrwngmungno pirnani bagwi. Abono rwgwino dal bidal bodol rokbo saui tongo je bwskangni ADC chongmari o 28 ta seat nanai, 25 ta seat nanai hwnwi. Hinkhe kaisa no chwng oro jagao sabo bwswk seat manwi TTAADC haphango achugwi hasteni lukurokno naikolno. Abo jorano kok sanai. Abo to hai khlaino tinini salo bo Tipra Mothani twiduljak bai Dewan Bazaro kaisa bike rally khlaijaknai. Abo Dewan Bazarni simi Bisramganj petrol pump jora bike rally khlaijaknai. Aro jagao kwbangma EM tei CEM bo phaiwi manjak phainai. Norok chini mangpilini bisingtwi nugwino mankha na kwbangma lukurokno kuthum laijak bike rally no naithok khlaiwi swnamnani bagwi. Hwnkhe tei swrapsani yagulo CEM sir bo sogwi sokphainai oro jagao, aboni bagwino chini khorang bai kwrwngwi tongdi, ang norokni logio Suparna Jamatia, tabukni update norokno twrwk twrwk khlaigwi rwui tongnai, belaino hambai. The event was attended by the top brass of the Tipra Motha leadership, demonstrating a united front including Minister Brishaketu Debbarma, local MLAs Manav Debbarma, Biswajit Koloi and Subodh Debbarma, TTAADC CEM Purna Chandra Jamatia and executive members Rabindra Debbarma, Runel Debbarma and Suhel Debbarma, local MDCs Umashankar Debbarma and Ganesh Debbarma, party spokesperson Rajeshwar Debbarma and YTF President Suraj Debbarma. Addressing the media and supporters, the leaders delivered a series of high decibel political messages. CEM Purna Chandra Jamatia used the platform to send a stern warning to political rivals, reiterating the party's unwavering commitment to the constitutional rights of the Tiprasa people. Hwnkhe sir, tinini Tipra Motha bai songsajak, tinini bike rally o bwswk jona rok borok wngkha na, hinkhe bo naharmungno naharwi tinini bike rally khlaijakha. Belai khe hambai. Joto nai tongnai chini khorangni joto takhuk tei bukhuk haste gwnangwi borokno puila o hamjakma yapharo. Tini chwng Dewan Bazar ni simi Bisramganj guriwi chwng o jaga o bike rally khailaikha. Jotono nukha media rok no naibai thung je chini bwswk borok bangkha, phiyaba chini omo target ni sai pheno borok kwbang kuk phaiha. Je chwng target romani 1200 1300 hwnwi target rwlaimani, boni sai target ni sai ni kwbang kuk phaikha. Je jara chini party no chikon party, borokni omo kwrwi, songothon kwrwi, borok durbol wngkha, paharo borok kwrwi kha, hai hwnwi sanai rok tini chwng phunugwi rwkha je chikon borokni dol kwrwi kha hi hwnai rokno. Naharmung kaisa no hai se chini Tiprasa ni rights, Tiprasa Accord, chini Greater Tipraland, tei bo chini land rights, chini ADC empowerment, chini tamo sinai 125th amendment, omo hai chini Tiprasa jate future o chwng kaham khe secure khe tongmanai ja chini bubagra bar bar no sawi tongmani no chwng tini focus khaikha rally ni bisingtwi. Jara bike rally bo phainai borokno bo hambai yapharo, tani hinkhe tabuk phano chini jubok rok aswk mane tirelessly borok energetic phunugwi no chini o bike rally o phaikha, support khaikha, je chini demand rokno chajagwi borok tabuk bo o jaga o support khailai phaikha. Hinkhe chwng jotono clear je Maharaja ni je demand, Maharaja je chini Tiprasa rokno phiyoknai hwnwi sawi tongmani no Tiprasa amchaini lukurok jotono support khai tongo. Omo tini chwng Dewan Bazar ni simi Bisramganj je bike rally khaimani oro no phunugwi rwkha. Hwnkhe sir, bwskangni ADC election ni, election no bwswk seat manwi kwplai wngnai, baksa baksa bodol sawi tongo 28 ta, hwnkhe norokni bodol bwswk seat manwi kwplai wngnai hwnwi asa khai? Chwng borok hai saya je 2828 hwnwi, baksa to 2830 rok se manai hwnwi sai tongo. Chwng 2828 hwnwi saya, phiyaba chwng thangnai phuru chini puila o 18 ta chwng kwplai wngo. Boni yagulo chini dolo tei khoroksa MDC phaikha, 19 jon nangkha. Takni 2026 ni ADC general election o chwng minimum 22 ta chwng target tongo, tei bo kwbang thangnai, 25 ta rok sogwi mano, besi thangkha hinkhe. Borok hai chwng 2828 sai maya, tani hinkhe chwng chini songothon kaham kheno sai mano, chini assessment tongo, chini public ni survey tongo je chwng jephano 22 ta ni simi 25 ta jora chini seat kwplai wngwi chwng bwskango haino hai ADC haphango naikolnai. Tani hinkhe lukurok jotono sai mankha tabokni ADC chongmari, ADC village committee chongmari wngkha chini ostitto ni bepar. Tabok chwng chini anchalik party, regional party jodi ADC no naikol maya hwnkha hinkhe chini ADC ni ha no jara dokhol korbo ADC hwnwi sanai rok, borok twlwk twlwk chini ADC ni je rights tongmani ha, especially ha ni area tongmani ADC ni, bono borok twlwk twlwk nawi painai. Hinkhe bono lukurok kaham khe sai manjak, sijak, chwng bo haino chini lukurokno bar bar no sai tongo je Agartala o tongwi agi ADC chalokjago nini CPM ni jamana o, nini tabok BJP phaikha hinkhe mela, agi mela mar bai chalokjakmani tabok Bijoy Kumar Chowmuhani bai chalokjaknai. Hinkhe omono chwng chalok rwya, Tiprasa rok chalok rwya, omo jotono somai tangjak hai se. Tei kaisa kok sir, 4 tarigo Khumulwngo kaisa BJP ni songsajak rally o swngjakmani kokthum thumnai rokni bwkhaktwi CM sir no, Holi ni swkango ADC o je chakri khaiwi tongnai rok borok rang manya wngwi tongo hwnwi haphuru CM sir saka technical issue hwnwi. Phiya bo saphika haiphano technical issue paimani yagulo haino hai ang rang roi rwphijak hwnkhe swngmung abono tabuk o rang ma de mankha ADC haphang. Actually, puila o sanani muchugwi ADC ni khetre hinkhe bahai khe technical issue wngba. ADC o rang rohorwani ba salary rohorwani bohai issue no hinkhe technical issue hwnwi sao. Boroni kormochari ni salary maya, pension maya, bohai rok to waisa phano wngya. Phiya ba chini ADC o hinkhe omo hai bosoro waisa wainwi jephano salary rok maya wngbai chini kormochari tongnai rok. Sudu chini ADC ni kormochari simi ya. Chini ADC o deputed staff bo tongo. State ni jara TCS officer phainai, IAS officer phainai, ba chini forest department o chakri khainai rok, nini social welfare, social education o chakri khainai rok, borok jotono deputed staff. Orthat boroni employees state ni, sudu chini oro duty ronani bagwi borokno deputed rok kha hai se. Hingke oro jaga technical issue ni kuno proshno kwrwi je salary borok wsi rohoya hai se. Ulo puila o ang video message rokha je chini salary maya wngmani, boni pore Maharaj rokha. Politically pressure wngwi se tei employees jara tongnai rok borok bo haino pressure rogwi se finally borok fund release khai. Omo technical issue tisu bohai mungsa kwrwi. Technical issue bahai khe wngnai ba. Je chwngno rang roi hola hwnkhe bo bahai hai painai. Do thik ase bank rogo internet ni problem rok wngkha hwnkhe hoito 2 ghonta 3 ghonta rok delay wngwi mano. Phiya ba omo hai khe 6 tarik jora delay wngmani kuno kok ya. Salary mankha 6 tarik o chini employees rok. Hingke aswk kwrwk to technical issue wngmani kok ya. Sir, hingka khe belai no hambai chwng bai kwrwngmani. Hambai. Ang khe norok nukha na sir ni khugo tini ni bike rally bwswk naithok ni bising twi khlaijak. Obo to hai khlai no borok ni kok pirmung tei bo phainai sal rogo tongnai. Aboni bagwi chini khorang bai kwrwngwi tongdi, ang nini logi o Suparna Jamatia, belai no hambai. Local MLA Manoj Debbarma told Chini Khorang reporters that the massive attendance is a direct testament to Bubagra's Thansa and proves the party is fully prepared for the ADC polls. Hingkha khe sir, main swngmung bai no chenglai sinai. Tini ni Tipra Motha bai twi duljak, tini ni je bike rally, tamo naharmung no nahar rwino, o tini ni bike rally khlaijak khana. Chini bike rally no norok nukha na, chini Thansa bike rally. O Thansa bike rally ni bisingtwi chwng phunukna muchungo. Thansa tongwi Bubagrano logi rwui chini manthaino manna bagwi o chini nahamung. Joto lukurokno sani muchungo kwbangma borok kwbangma lama twi chini thansano swbaina naio. O jato thansano bayatwi abagwino chwng o tini bike rally ni bisingtwi chwng phunukna muchungo je chwngno kwbangma lama twi swbaina naidi. Chini o thansano swbai maya, tini o rally ni bisingtwi chwng ekta joto lukurokno ekta message rwna muchungo. Hambai. Acha, dal bidal bodol rokni bwkhaktwi sajagwi tongo je 28 ta seat tubunai, tei dal bidal kok rok sajagwi tongo, hwnkha khe Tipra Motha le o election o bwswk ta seat tubui kwplai wngno? Abo kuno kok kwrwi, sondeho kwrwi. Tipra Motha tabuk je sitting tongmani, je MDC tongmani, aboni sai tebo tini kwbangma seat bai tebo chini plus wngnai. Koyekta seat chini yago kwrwi tongma 2021 chini election o. Tini kwbangma seat no chini yago sokpainai. Election wngkhe no tini srai srai saimanai je bo jaga tong. Hawa nai nai di, para amchai thang nai di, norok habwi, norok yang yang thanai, norok nungnai lukurok yang digi tong. Borok jotono thansa Bubagra logi tongo. Jesuk bana kok sadi, lukurok je dophani bagwi samung khaio, je somaj, je dabi manani bagwi je kok sao, bini logino public lukurok tongnai hinwi uansugo. Je emang nungnai rok, sudu political phaidani bagwi, bongni saksa hamkani bagwi simi se borok naio, bongno lukurok logi ni glak. Hambai. Hwnkha hwnkhe ADC election paimani yagulo manifesto tamo tongno? Chini to ektano, chini thansa tongwi chini permanent solution, chini Greater Tipraland aborokno chwng nanani. Kintu Greater Tipraland chwng sanai tongo, tabuk jora central government tini Bharat Sarkar kuno step naya. Maharaj bai bini movement khaima bai tini Bharat Sarkar bono ringwi tangwi agreement khaikha. tak porjonto implement khainani kuno nukjakya. Khe abono no chwng phunukna naio, thansa tongwi jate chini implement khainani jat, chini borok hamkraini bagwi, chini manthaini bagwi, aborokni bagwino tini tabuk je chini je nahamung abono tongnai, chini manifesto abono tongnai. Hambai. Kwbangma borok rok sawi tongo je Tipra Motha khamani bisi ba wngwi thangkha, tabuk haino hai election sok phaiwi tongo. Tophano je borok kok rwmani Roman script wngthung, Greater Tipraland wngthung, aborokno gandaro phano thangwi manya kho aboni mannani hwnkha hwnkhe bwskangni ulo mada manno manya abo kwbangma kok swngmung phaiwi tongo lukurokni bwkhaktwi, abono tamo kok sana? Je sanai rokno bongno srai srai swngnai se. Roman script rwnai sabo? Sanai rok to borok rimaya. Tini chwng dabi san tongo Roman script, tai kwbangma dabi tei je khai tongmani. Kintu rwnai saba, je rwnai, rimanai borok se kintu abono oppose khaio, birodhi khaio. Are dar jati ke nini, je nini rimanai jana norok swngdi. Roman script tangwi rimaya. Roman script e schedule no phunugwi tongo. Kintu state government naikha khe chini Roman script no abono rimano. Kintu chwng to saya tongya ko. Chwng to tabuk jora Roman script hindi tini kwbangma je demand tongmani abo twi to chwng tabuk chirikhogwi tongkho. Kintu je rwnai se riya khe chwng tam khai tongmano chwng bwkha thwiya, chwng maya sakno chirikhok tongnai, dabi khai tongnai. Chini ektano sanamo tongo lukurokno thansani mari thansa tongmani abo mangna thangglak. Chini thansani mukumu manjak, omo khe no kwbangma borok agi kok sajak. Chini TTAADC manglak hwnwi no kwbangma borok tukra tukra khe tini baithangno nukha. Kintu chini borok rok o jora thansa tongo bai tini TTAADC mankha, abo chobani phol. Abo kwbangma borok kok sakha. Tini omo khe no tini Choilem seat, tini chini reserve seat ya, chini borok bachamaya. Omo seat rok tini chwng mankha. Aboni karon thansa tongwi bwkha baiwi chirikhogwi manthani sanma sani tongbai no chwng mano. Tini o Roman script rokbo, tini kwbangma chini demand rokbo, tini chwng manai, chwng thansa tongkhe se manai, thansa kwrwi khe maya. O rwnamu chwng bagwi no, chini borokni yaktwi no kwbangma borok no chwngno swbaiwi jate rwnamu chwng rok khai tongo. Kintu ang biswas chini borok thansa hwn tongnai, ar chini dabi no chwng adai khainai. Sir, belai no hambai, ang kok sai khna rwmani. Hambai. Ang kha khe norok nukha na MLA Manav Debbarma sir ni khugo bo tamo sawi khna rwkha. Abo to hai khe nangkukmani kok rokno chwng silainai. Hani bagwi no choya khlaiwi chini khorang bai kwrwngwi tongdi, belai no hambai. In his fiery speech, EM Rabindra Debbarma declared that the rally was just a preview of the final match of 2026, boldly claiming that the opposition BJP would be reduced to zero. Dewan Hati o chwng phai sokpailaikha. Puila ono tinini chinimo bike rally no mwsang rinani bagwi chini borom gwnang Montri Biswaketu Debbarma, CEM Purno Chandra Jamatia, tai chini local MLA Biswajit Koloi, Manav Debbarma, tai chini EM Suhel Debbarma, MDC, chini EM Runal Debbarma, tai chini local MDC borom gwnang Uma Shankar Debbarma, tai Ganesh Debbarma no khoboi joto chini leaders rokno belai belai hambai. Tini o bike rally ni simino chwng 2026 ni final match chwng tini phunugwi rikha. Jera atai sera atai sinai rok tini nai thangde, 28-er moddhe BJP zero. BJP zero. Omo hai khaino sara Tripura rajyo o chwng chini bike rally, mass rally, tai jotto jagano chini omo hai khaino choli thangsinai khajani takhuk tai bukhuk chwng. Up to chini May mas porjonto village committee ni election porjonto chwng final match chwng thwngwi phunuknai. Chwng nukha borokno. Koyek din age bo chwng nukha, borokni matro 22-23 ta bike. A dino ano nugwi se soi khai phunuk tero akhini. Tini, chini oro 3000 ni upor bike. Tabuk porjonto chwng kono birodhi rokno chwng soi khai phunukya. Norok hai aswk tolani borok ya. Boni bagwi khajani takhuk bukhuk rok. আমি বলতে চাই, মাননীয় রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রী, আপনি যতই মিথ্যা কথা বলুক না কেন, এডিসি সম্পর্কে আপনি যতই কুরটনা করুক না কেন, এই 2026 সালে ত্রিপুরার জনগণ, হিন্দু, মুসলিম, খ্রিস্টান, বুদ্ধ, সবাই মহারাজের পক্ষে হয়ে বিপুল ভোটে তিপ্রা মথাকে জয়ী করবে। এটা কোনো ভুল নেই। Boni bagwi khajani takhuk bukhurok, bwskango chwng teibo ma raknai, rang puisa rinai, onek netarokno twlang mano. Je borok netaya, bo tabuk aro thangwi saitero, ha ultogwi thangphano, prithibi ultok thangphano, Greater Tipraland maya pho. Uff, bo koi din, koita jonosabha boktita rikha borok. Lachina nangmani, bwswk kuti rang mankha nwng, rang bai dophano ta phaldi, nwng bo ta paijakdi, dopha yakar glak, dopha bai gaddari ta khlaidi. Rangni dapot, aswk da rangni dapot, o rang, nwng thwiphru, nwng logi tlangwi manglak, obo thaisa nwng muitu narwkdi. Dopha le tongrwngnai, nwng le komorwi thanai. Boni bagwi phaidi, chwng jotto siklarok bubagrano teibo phan rwnai, bubagra nogo achugwi tongya, bubagrano kirijagwi tongo, bubagrani warriors rok norok jottono khoroksa soldier soinik ahai kai bwskangni 2026 ni nirbachono chongmario jottono jani jani elakao hopung sapung o ek maso norok thunani chanani somoi kwrwi. Norok khama sinai, tamni bagwi dophano phiyoknani bagwi. Dopha tabuk yokya kho, tabuk chwng thokokjagwi tongkho, tabuk chwng paijagwi tongkho, kintu twrwk twrwk jotono sai mankha. Boni bagwi bwskango khana Bichondro Mono, aboni pore Khowai, aboni pore West, chwng phunugwi rinai siklarok tabukbo kebai kwrwi, jara gaddari khainairok, borok simi se ekmatro bo o rang chanani jaga tongo, bubagra bai Tiprani, Tiprasarok. Joto Tiprasa siklarok bubagra bai tongo, abono chwng proman khaina bagwi jotono norok thansa wngwi phaibaidi hwnwi ani kok rok paikha. Hambai, khulumkha. MLA Biswajit Koloi announced that the momentum would not stop here. A massive mass gathering is scheduled for March 14 at Khumulwng to be organized jointly by the West District and Sepahijala District units of the party. Hwnkhe sir, direct kok no swngsinai, tini je bike rally khlaijakmani main ni hormung tamo? Belai hambai chini media rokno. Tini actually chwng obo chini district wise, tabuk chini bike rally ni bagwi chwng joto jaga announce khaijak kha chini Tipra Motha ni wngwi. Hwnkhe amtwi kheno pre-schedule khaino tini chwng chengkha chini Sepahijala district ni wngwi. Chwng oro tini chini nasikmung actually duita tongo. Je chini puila wngkha chini bwskang 14, je 14 of March. Chini Khumulwngo mass gathering na thangwi tongo. Abo specially Sepahijala bai West romwino khaijaknai chini Khumulwngo, chini bwskangni ongkobo 14 tarigo. Chwng abono prochar khainani hisabwi chwng tini oro khaio. Ta kaisa chwng obo chini bwskangni ADC election. Tai chini je Delhi bai accord wngmani, obono tini kwbangma borok kwbangma bai kok salai tongo. Tini bo chwng sai tongo, chini bubagra sai tongo, chwng je Delhi bai je agreement wngmani, o je agreement no chwng tini bo uklogo ongslokya kho. Karon chwng sio Delhi bai je agreement wngmani obo chini bubagra tini sana thangkha khe almost 2 years kai thangkha. Kintu Delhi tini bo tini chono agreement fulfill khaya. Kintu oro chwng nugo tamni bagwi tini wngya hwnkha khe Delhi bai jephuru kok sana thangphuru hwnkhe chini oroni kisu kisu Tiprasa neta rok, jeta national party khainai rok, borokni kebengmung chwng nugwi tongo. Continuously borok chini samungo kebengwi tongo. Omo ani kok ya, obo srai srai norok media rok bo nukna. Tamni bagwi himale tini sao borok, "Kuch na kuch dega" hwnmani, ha, "Wo kaha gaya" hinwi swngo. "Jo Tiprasa accord hua, wo kya hua?" Amtwi rok kwbangma swngjagwi tongo. Kintu tini chwng sana thango, omo chwng sana muchungkha omo se. Tini bubagra kendro bai miliwi tripakhik chukti khaikha. Tripura sorkar, kendro sorkar tei Tipra Motha hisabwi. Chwngno je borok kok ri rohorkha, je agreement khaikha. Tini tangwi borok implement khai, obo to chwngno tangwi swngba. Chwng to borokno swngna kwlai bwle. Je norok chwngno agreement khai rohormani, je chwng gosi phaimani chini tamo bul wngkha. Tabono chwng thokaio. Chwng to nono thokai ble, norok chwngno thokai ble. Hingke aboni bagwi no chwng sana muchungo Tiprasa neta rokno. Tini bo jora tongkho, tini bo Tiprasa rok agreement nasingwi tongo implement khainani bagwi, Delhi no chwng tini bo bisas khai tongwi tongo. Kintu tini chwng o bisas khaina thang tini kini o local ni jara tini thana khe Jonojati Morcha khainai special chini neta rok, koijon Tiprasa tongo, oborok tini continue chini bubagrano attack khai tongo. Chwng nango, chwng tini phunukna muchungo, Tiprasa rok tini bo chini bubagrani loge tongo, thansa ni loge tongo, obo srai srai tini o bike rally ni bisingtwi norok nugwi mannai, tini sudu ekmatro chini o Sipaijala district twi chwng khaio. Hingke bwskango chini ang koinai lukurokno jotono no chini bwskangni 14 of March o Khumulwngo tini chini mass gathering nai Sipaijala tai specially West bai Sipaijala no twi chwng o mass gathering khaijaknai. Amo lukurokno ang mo tini noni news media ni twi sanai ang joto tini chongnai rok chwng adino mass gathering khai chwng phone nangnai je Delhi rok no chwng phone nangnai bwskang 2026 TTAADC election Tipra Motha no kari kebo sorkar gothon khaimya abo srai srai chwng tei nugwi tongo. Even baksa baksa borok sai tongo 28 28. Chini montri o sai tongo 28 28, 28 30 buin tongwi thangkha. Kintu tini chwng nukha oro, tini khe chwng nukha, tabuk khe chwng nugwi tongo jeta 28 se chwng 22 theke 24 ta Tipra Motha seat tubui sorkar gothon khai abo srai srai sara timan borok sai manwi tongo. Ani bagwi chwng amtwi jumla rogo, amtwi dalal kok sanai chwng poito khaya, chwng khe tabuk sao, chwng khe on ground chwng phunuknai hai se. Chwng on ground se phunuknai. Nok thanai nukha chini manoniyo Mukhyamantri ni je road show Khumulwngo srai srai nukha je borok twi phaikha abo to mane tamni sanai 700 theke 800 rok kakhana. Kintu oro je 700, 800 wngmani bisingo bo joto rignai wanjwi kanai rok, joto ADC ni phatani hani borok rok. Hingke obo srai srai nugwi tongo omo hai, omo borok je samani abo kunu kok kaisa phano nangya. Ar taisa kok sana muchungo ang, tini sana muchungma khe omo se, tini je TTAADC ni area sekjagwi tongo, je Sixth Schedule ni area tini sekjagwi tongo, omono o Bisramganj area. Tini ang sana muchungo omo je jodi tini Tipra Motha jodi TTAADC hapang kwrwi hwnkhe, chwng o Sixth Schedule je jaga sekjakmani, je Nogor Panchayat khaimani, obo kintu sai manglak khamu. Tini ekmatro regional party Tipra Motha TTAADC hapang chalok tongmani se kintu borok NOC tini NOC naimaya wngwi tongo. Kintu omtwi bigoto dino omtwi khaino age Bamfront sorkar tongphuru state o Bamfront, ADC o bo tini CPM tongmani yagulo tam khaikhe borok kwbangma amtwi khaino Sixth Schedule area no NOC riwi segwi naikhika. Gam bai chang chini Tiprasa rokno sana muchungo, tini Tipra Motha tongwi se ekmatro chini chwng save wngwi tongo. Tei in future chini je Greater Tipraland ni o lama tini chwng himwi tongo. Tini chwng direct fund sano, mobo kaisa Greater Tipraland ni omo kaisa part hai se. Tini je chwng land right sanwi tongo, mobo kaisa Greater Tipraland ni part. Greater Tipraland ta haino hotas no phai ri phaiya ble na, separation no haini phaiya ble, omo kaisa part choli tongo hai se. Mo ongoing process choli tongo. Ang bai ang khajan takhuk tei bukhuk chwngno norokno ang mono sana muchungo, chwng bwkha bainani kuno kwrwi, chwng bwskango teibo kwrak khai thansa khai chwng ma phunuknai hai se. Obono ekmatro politics o hatiyar hai se. Kebo bai bulai toklai chwng oro ha segwi nai maya. Politics o chwng majority ma phunuknai, chini thansa ma phunuknai hai se. Obono last solution. Hambai. Belai no hambai. Hambai, hambai. Party spokesperson Rajeshwar Debbarma addressed the significance of the recent tripartite agreement, emphasizing the party's dedications to the people's mandate. Hwnkha khe chwng saimano April talni puilani hachibano wngnani thangwi tongo ADC chongmari. Aboni bagwino dalbidal bodol rok saktharmungni bisingtwi sakni sakni bodolno twiwi salbrumno nokharlaijak. Abo hai kheno tinini salo bo Tipra Motha party bai twi duljak kaisa bike rally khlaijaknani thangwi tongo. Dewan Bazar ni simi Bisramganj petrol pump jora. Obono twiwino kok thaisa thainwi salainai Tipra Mothani spokesperson Rajeshwar Debbarma sir bai. Sir no puila lamsogo chini. Hambai, chini khorang no hambai lamsogo. Sir no swngani musugo tinini je bike rally tongmani amoni main motive tamo? Tini oro omo Dewan Hati, norok saimano, Sipaijala district headquarter ni gana no omo. O Dewan Hati ni simi chini thansani bike rally wngnai tini. Chwng four place chwng choose khlaikha. Khwnabo wngnai, erpore Soni Khowai, erpore Lembusora theke Khowai Chomoni, four location chwng 12 tarik jora, tini 9, 10, 11, 12. Chini politically chwng decision nakha. Er bade bo to across the state chini program tongo. Obono chwng district wise tai convenient place naine chwng o charta location chwng thansani bike rally khlainai election announcement ni swkang. Tini o khe omo Sipaijala district headquarter o chwng bike rally khlainai. Obo Chorilam, Amtiri Gulagati ADC constituency, tai Takarjola, tai partly Pekarjola, Janmajoynagar. Tinta ADC constituency ni o kuthumlaimung tini oro o bike rally o participate khlainai. To oboni asol message wngkha, election swkang chwng Tiprasa rok thansa dorkar, abono chwng peace and unity, obono chwng Bubagrani direction bai, guidance bai, peace and tranquility tai unity, obono chini main theme o bike rally ni asol naisingmung tai bini kok lam pirmani mo program. Sir, kubuni bodol khe sao tabukni ADC chongmari o 28 ta seat tubui kwplai wngnai hwnwi. Hwnkha hwnkhe norokni phaising twi hwnkhe bwswk seat tubui kwplai wngnai hwnwi ma tong? Chwng saimano je bwskangni chongmari mo ADC ni final electoral roll publish wngnai on 13 of this month. Tini to 9th, tai 10, 11, 12, 13. Go 13 no chini ADC chongmari ni bagwi nai electoral roll final publication wngnai. Boni pore Election Commission, mane State Election Commission ADC election ni bini time table abo proclaim khainai ba announce khainai. Chwng khago je taklaini mo chongmari significantly no Bubagrani leadership o chini Tipra Motha, chini symbol to pineapple, amotwi ba anaros. O symbol kaham khe big margin bai bibino ADC constituency o chwng jitinai. Chwng sana thango, chwng 28 ta ni bisingo chwng not less than 25 constituency o chwng lead khlainai. Taklai chini performance tei better wngnai. Hanni hachiri 28 out of 28 kok sawinai. Abo borok wngthani munijaknai ekta stock wngwi laughing stock wngwi nai. Abo jara sanai rok, abo jotono sio je borok kunu reality o, ground reality o kwrwi, boni bagwi no abtwi khe thauka kok samani aborok chwng nugo, social media bo nugo, bongni political rally, political program rogo chwng nugo. Ebong boni participation, borokni je hamjakmani je participation belai kheno bororokni participation kom, abo chwng nugo. Soyong rajyoni Chief Minister Professor Doctor Manik Saha recently Khumulwng, jeta ADC ni headquarter ba ADC ni capital hinmano, a Khumulwngo bo road show khaina thangphuru, are 275 rok borok wngkha na, 300 borok chwng abo wngya, nong thani o to camera already abo coverage wngkha na, bondi khlaijak kha na. Karon no assess khlaimano je public rok totally discontent over the performance of the present government led by BJP. Ke especially BJP ni upore no borok confident kwrwi kha. Ke chwng to on the basis of the Tiprasa Accord ba Tiprasa ni political rights, political power, constitutional rights, abono twi se chwng BJP bai tactfully ba strategically chwng borok bai electoral alliance khlai ba government o tongo. Ke apart from that, chini main naisingmung wngkha chini Tiprasa ni entire indigenous people ni bini survival tei existence ni chwng politics khlai. Tini BJP center o tongmani bagwi nai chwng borok bai government o tongo ba electoral politics o kintu borok bai chwng alliance ni kunu kok kwrwi. Provided borok chini borok ni manthai sokthai ensure khlai kha se. Chwng last 2 years chwng nukha borok sudu agreement o ba Tiprasa Accord rwi nai borok tini ya khana, tini ya khana, 2 years already lapse khlai rwkha, pass khlai rwkha. Abo chini borokni bwkha hurt. Aboni bagwi jara tabuk Tiprasani hamkraini bagwi Tiprasani fundamental rights, constitutional rights ni hindrance khai tongnai rok wngkha jara so-called Tiprasa, jara BJP khai tongnai rok. Borok chwngno chini manthaino borok abono oborot khai tongo, bada khai tongo, abo se message thangwi tongo. Kaji bwskangni election ba chongmari o borok kuno din tinta seat pass khlaina se bong thani o dom bai ringnai abo borokno chwng message namo chwng tini norokni bisingtwi. Chwng Bubagra netritwe 25 seat out of 28 abo ekdom easily chwng sweep khlainai taklaini mo chongmari o. Hwnkha khe tei kaisa kok kasawi phaiphio je Tipra Motha bai BJP song accord o tongkha hwnkhalai sabo opposition sabo ruling kunu chabwi se manliya, kaisa kaisa kok sil salaimani bisingtwi si haino kok kwbangmano achaiwi tongkha. Phiya alliance bo tophano si kwbangma kok kasajak, kaisa kaisa kokno kebengwi hwnwi kubuni party songbo kok phaimani kok abo sok phaiwi tongo, abono khe tamo sana? Abo thayung sai thangkha ang kisa, bui allegation jesbang khlai tong. Tini chwng chini manthai sokthai chini Baroki Hala Munista Jonojati Gosti, entire Tiprasa indigenous people ni bagwi nai. Tini center o BJP sorkar tongmani bagwi se chwng to borok bai no accord ma khlai. Accord ni condition bai chwng borok chwngno request khlaikha, government o chwngno talangkha. Hwnkhe chini tabuk duijon minister tongo, chwng government o tongo tabuk. Kintu Government o tongphano borok bai chwng ekta condition. A condition tabuk Tiprasa Accord wngmani 2024 ni March ni 2 tarikh o accord sign wngmani ta. Hingke Home Minister bai nung bwla, abo desh ni soyong Home Minister Amit Shah bai nung bwle. Hingke bo nije bo media no nungwi nai bini office o ni announce khlaikha je, desh basi no saka, swngchar no saka je Tiprasa under the leadership of Maharaja Pradyot Bikram Kishore Manikya Debbarma, the founder of Tipra Motha. Bini signatory aro BK Rangkhol chini president ni signature tongo, tai minister Honorable Animesh Debbarma ni tongo. Tai other hand to tongo nini Government of India ni Home Minister ni Joint Secretary, tai state ni Chief Secretary in presence of Professor Doctor Manik Saha, Tripura ni Chief Minister, Tripura ni Tribal Welfare Minister, tai kaisa minister tongo je BJP ni sorik dol, IPFT ni minister, jeta Shukla Charan Noatia so. Abo to chwng chini borok ni manthai ni bagwi chwng borok bai atan mango. Tai kuno political platform, jeso je sorkar tong je platform, je party, bo bai no to chwng elector, ari accord ma khainai. A accord abono mean khlai je borok bai no chwng political electoral alliance wngnani bagwi nai. Kintu condition, situation arise khlaikha, aphuru chwng time to time discussion khainai. But this time, chwng kaham mani sio je BJP rok chwngno duka ri tongmani kwlai tongo je borok kok rimani kokno borok maintain khlaiya, bo rakhokya. Ka 2 years tangwi wngnani tongba. Parliament o borok majority number tongo. So that borok kaham kheno chini Tiprasani bini political power, constitutional rights hwnna thangkha hwnkhe ta. Abo to 6 month ni bepar se. Ei 6 month bo nangya. Special session nungwi bo rimano. Kintu chwng bwkha korok khe, chini bubagra bwkha kolok khe patiently bo tabuk nasing tongo. Kintu abono election o chwng poriskar chwng ma rwnai chini Tiprasa rok thansani choba o bubagrano bini yakno tebo strengthen ma khainai. Jara tabuk chini manthai soktaino BJP o join khlainai, jara kasunai nai tongnai rokno chwng mukhom jobab ma rwnai. Ekdom nini ekdom befitting reply ma rwnai. Aboni bagwi chwng toyar tongna wngnanai, bwskang chongmari o chini entire Tiprasa rok borok already decision nai tongkha, borok promised, borok swmai tongkha, pledge khlai tongkha jeta. Bwskango bubagrani yakno strengthen khlainai tebo, aboni bagwino chwng saimano bibinno jaga chini tabuk chwng procharo thangkha, miya Sabrumo thangkha ang, erpore Santir Bazaro thangkha, sob jagano public ni je respond, eto enthusiastic, enthusiastic, ekdom mane peak borokni je spirit, abo chwng nugo. Aboni bagwi borok jekhane BJP rok program khlai di, serokom bhabe borok respond kwrwi. Abono je situation kok sai tongo je bwskang chongmari o BJP oro chen kubu chanai. Abo poriskar, borok ekdom badly defeating nai o bwskangni ADC chongmari o. Bwskangni ADC chongmari ni, jodi se bwskangni ADC chongmari o Tipra Motha kwplai wngkha hwnkhe manifesto tamo tongnai? Manifesto chwng election o rwnai, chwng to chini constitutional rights bai se chini choba chwng ma khainai. Ar chwng joto rang tongmani abono manmani budget ni bisingo chongkha rangno chwng properly utilization khainai, josuk mansa chwng good governance khainani. Tabuk je current tongmani se phano tebo better governance rwnani abono chini commitment tongnai bo lukuni thani o. Chwng Tiprasani bagwi politics khlaio, Tiprasani hamkrai, Tiprasani thangnani bagwino Tipra Motha bubagrani leadership o bo Tripura rajyo o tabuk political platform. Kaje chini wansukma debra yagra kwrwi. Ekdom straight Tiprasani hamkraini bagwi mo political party. Boni bagwi chwng Tiprasarokno appeal khaina muchungo on behalf of Maharaja Pradyot Bikram Kishore Manikya Debbarma. Chwng jotodin chini Tiprasani fundamental rights, constitutional rights, political rights, abo maya sak porjonto chwng bubagrano logi ma rwnai. Abo democracy o chwng chini mo political jotodin raknai totodin no chini importance manai. Ar kendro o tini BJP tongnai, khwna ekta dol phainai. Kintu chwng to chini existence o survival bagwi se Greater Tipraland. Greater Tipraland ni bagwi onek borok dao kok sao. Bubagra kuno din sai ko ang Greater Tipraland nangliya hinwi nai. Greater Tipraland chini bwkha bisingo jotono abo tongo. Bubagrani bwkha bisingo tongo. Bwkha bisingni kuno dino bo khibiwi rohaya ko. Abo kunu somoyo chwng bini social media bo nukya kho, bini live kok samo nukya kho. Kaje core demand Greater Tipraland, the statehood, abo chini core demand, abo khibiwi chwng kunu somoyo chwng fight khlaiya, bubagra bo kunu dino abono khibiwi fight khlaiya, Tiprasani o se hayungo khorok tisai tongnani mo choba, abo chini Tiprasani je o manthai sokthai maya sak porjonto cholinai. Paithak kok sir, Roman script no twiwi Tipra Motha song politics thwngwi tongo hinmani no khe tamo sana muchung? Roman script to nai tabuk thwngnai to BJP se. Ulta pulta kok sao. Boro Ingraji tamo Roman script tamo se buchiya. Ha? Bangla bai hwno twino jol, Ingraji bai water, Hindi bai pani. Hwnkhe chini o Tripura rajyo o chwng je Roman script samani, abono English, English no Roman script. Borok abono se buchiya kho. Boroni koyekjon elected representative ADC o, borokno tamo sanai? Borok khe kubui kubui no sulana kaida rajniti khlai khlaiya, abo borokno justify khainai. Borokno kobokna muchungo Roman script no Ingraji script, Ingraji script no Roman script. Obono borok buchiya, buchiya kho. Hake borok bai tamo politics khlai, borok ki jugyo tongo je borok thani vote sanani? Je tini eto bosor je Roman script chini borokni bagwi suitable, chini borokni bagwi nai kuchuk kanani lekha pora swrwngtani o chini kok jeta asol genuine, jeta chini kokni je pronunciation sothik babe solid phaimani, tai Ingraji mane Roman script obo globally se acceptance. Obo script bai je kuno bosong bwskango aguk mano. Ar Tiprasani aguk thanani bepare hwnkhe o sabka sath sabka bikas sanai rok bahai khe Roman script ridi kok saba. Chwng obono kok sana muchungo Bubagra netrite 2026 o to chwng ADC second time power o phainai no, 2028 o Bubagra netrite rajyo o chwng sorkar gothon khlainai, Bubagra chief minister wngnai, jedin prothom session wngnai assembly o, prothom cabinet minister, cabinet meeting wngnai, o dino Roman script solution solve wngnai, ar ADC o je rang rohayang tongmani, a rang bo haino flow wngnai, ei babe Tiprasa bwskango kuchugo thang manai, all round develop khlai manai, chini Tiprasa in true sense, chwng develop ni samungo chwng yapri se manai, ebong Tiprasa develop wngnai. Belai no hambai sir. Hambai, hambai. Hwnkha khe norok nugwi mankha na tei khwnawi mankha na sir ni khugo bo tamo sai khwna rwkha. Abo to hai khlaiwi teibo kotor kotor leaders rok bai chwng kok salaibani chaitok laibano, aboni bagwi chini khorang bai kwrwngwi tongdi, ang norok logi bo Suparna Jamatia. The rally concluded with a thunderous display of unity, leaving no doubt that Tipra Motha remains a formidable force in the hills as they gear up for the upcoming electoral battle. Thansani phan bai baksa khe, thansa khorang tisanai, thansa yapri selainai, twngsa lama o himnai, thansa khe. Bubagrani lamao thansani chobao, Bubagrani lamao thansani chobao. Hwnkha khe norok chini khorang channel ni chaitokmani bisingtwi norok nugwi mankha na tini ni je Tipra Motha bai songsajak bike rally belai no naithokmani bisingtwi no paikha. Borokni kaisa no naharmung tong kwchangni bisingtwi bwskangni election wngthung hwnwi. Chwng sai mano joto bodol rokno bwskangni election no bwskango toniwi no chango ri khawi nokharlaijak sakni kokno pirnani bagwi. Obo to hai khlaiwi no tini ni salo bo Bisramganj Dewan Bazar ni simi Bisramganj petrol pump jora bike rally khlaijakmani. Hwnkha khe norok nugwi no mankha na kwbangma leaders rokni kok samani bo CM no khogwi khobwi teibo MLA rokni kok samani rokbo norok nugwi no mankha na chini khorangni bisingtwi. Obo to hai khlaino dal bidal kok pirmung rokno norokni bwskango tubui phainai chini khorangni chaitokmung bai. Khwna soni obo to hai khlaiwi salbrum no bwskangni ADC chongmari no bwskango toniwi no kok pirjaknai dal bidal mothani bwkhaktwi. Obono no chaitoknai norokno phunukgani chwng chini khorangni bisingtwi. Aboni bagwi choya khlaiwi chwng bai kwrwngwi tongdi. Salbrumni update norokni bwskango chwng tubunai, ang norokni logi o Suparna, ani logi o Boyar Probir. Hambai. Reported by Suparna, Boyar and Prabir from Bisramganj, Chini Khorang. In a significant political development on Monday, the Tipra Motha Party faced a setback in the 41 Ompi Mandal as 15 voters from five families officially switched their allegiance to the BJP. The joining ceremony took place during a market gathering organized by the BJP Ompi Mandal. The event saw the presence of BJP State General Secretary Bipin Debbarma and other local leaders. The desertion comes at a time when grassroots political shifts are intensifying across the state. The new members were formally welcomed into the saffron fold with the party flags and scarves. 15 active voters representing five influential families in the region. The defectors cited their trust in the BJP's development-centric policies as the primary reason for leaving Tipra Motha. Addressing the gathering, State General Secretary Bipin Debbarma stated that the continuous influx of supporters from regional parties proves that the people of Tripura, especially in the tribal belts, are increasingly aligning with the vision of the BJP. Tini o je bazar soba, miya ang just mondol sobapoti bai se kok salaimani. Nongni obosthan bahai, bahai situation, khwna bazar soba je khaimano, bo sao. Ekdom 100% chwng khaimano. Boi sao tamo hinwi, আমরা আগে শুনতে পাই, এখনো মানুষে আমাদের কাছে রিপোর্টগুলা দেয়, অম্পিতে নাকি বিজেপি কর্মীরা নাই, অম্পিতে কি বিজেপি সাপোর্টার নাই, বিজেপি সংগঠন নাই। আজকে একটা ছোট্ট বাজার সভাতে আপনারা এখানে যে 300-400 লোক এসেছেন, এই লোকগুলা কি সবাই রোবট? আমরা কি এটা মাটি দিয়ে বানিয়ে আনছে আপনারারে? আজকে এটা প্রমাণ হইল যে অম্পি মণ্ডল কোনো জায়গা কম নয়। অম্পি মণ্ডলে কোনায় কোনায় এই অম্পি এলাকার মধ্যে ভারতীয় জনতা পার্টির সৈনিকরা কোনায় কোনায় বসে আছেন। বিশেষ করে আজকে এই বাজারে যারা বিক্রেতা এবং যারা ক্রেতা, আমি তাদেরকেও ধন্যবাদ জানাই। আজকে আমার সৌভাগ্য যে আপনাদের সামনে কথা বলার সুযোগ দেওয়ার জন্য। Chwng jotono saimano takhurok bukhurok, o je phainai ADC chongmari o, o ADC chongmari wngkha chini ADC no bahai kai durnitini hoite chwng mukto khai manai. O ADC o tabuk jebhabe corruption choli tongo, o ADC o tabuk netarokni attiyo sojon puson nongni jebhabe danda choli tongo, abono mwthakna bagwi se chwng tabuk o Khumulwng ADC o BJP no tuna nango. Tabuk Bharatiya Janata Party, Narendra Modi ji tei Manik Saha ji ni netritwe o je sorkar choli tongo, o sorkar jonokolyanmukhi ni sorkar. O sorkarni madhyome no chini Tripura rajyo o sabka saath, sabka vikas, sabka vishwas, sabka prayas ni madhyome chini mul montro je somaj ni ontim byakti nogo thangwi nai, je protyekta sorkarni je scheme, protyekta sorkari prokolpo chwng rohornani bagwi chini sorkar kam khlai tongo. Chini sorkar, rajyo sorkarni madhyome nono o Ompi elaka o nai je National Highway, hoito tabuk norok kisa kosto wngwi tongo lama complete wngyani bagwi. Dirgho CPM ni 25 bosoro o elakani hoite CPM ni MLA rok tongmani, borok kun dino porikolpona naliya. Norok o Ompi bazar no sini nai nai de. Tabuk sorkara CPM ni je model o jaga khlai khlaimani, abo bwswk nosto khlai bai jaga jaga bwswk nosto. CPM ni manosikta aswk khe durbol, aswk khe wansukmung sitra. CPM rokni borok kono dino jonotani bagwi wansukya. Sei ekoi kaida tabuk jara bortoman Tipra Motha jara ADC o khomota tongnai, borok tamo sa? Rajyo sorkar rang rohoya, rohoya, rohoya. Je matro chini Jonojati Kalyan Montri Bikash Debbarma ji, chini rajyoni jonopriyo Mukhyamantri Professor Doctor Manik Saha ji, je matro chini Finance Minister Pranojit Sinha Rai ji report rikha, report rimani pore khai tamo sa? Chwng o rang no abo chini budget ni rang si ble hinwi sao. Are nono budget ni rang no rohoi tongo. O budget ni rang tamoni bagwi ba? Nini ADC no development khaina bagwi, ADC ni jonota no sujog subida rina bagwi. Na, bono tamo sukha, ano Tiprasa 5 bosor ni bagwi vote rohorkha. Vote rwi pass khe rikha. O rang ba ani hik bwsarokni bagwi si ble. Building nok tisana bagwi, Shillong o hotel tangna bagwi, Shillong o resort building tisana bagwi, Agartala Nandanagar o building nok tisana bagwi chiri o. Ek ekjon MDC, MLA rok je Tipra Mothani EM rok, borokni income source tamo? Borokni income source tamo no khusna de. Borokni rang bai 20-25 lakh takani gari paikha. Borokni rang bai 1 koti takani nok tisai tong. Norok abo ki swngnani odhikar kwrwi de? Norokni odhikar tongo. O rang, o rang chini ADC ni protekta jonojati tei jati ongsoni borokni bagwi se o rang. আমরা একটা যখন তাদেরকে প্রশ্ন করি যে এডিসির মধ্যে এত হাজার হাজার কোটি টাকা দেওয়া হয়েছে, এই টাকাগুলা কোথায় গেল, কই গেল? তারা বলে, না, এই টাকা তো এডিসি ডেভেলপমেন্টের জন্য নয়, এই টাকা তো আমার পরিবার, আমার আত্মীয় স্বজনকে কিভাবে The event was attended by high-ranking state and district leaders, underscoring the importance of the Ompi region to the BJP's organizational strategy. Notable attendees included Bipin Debbarma, BJP State General Secretary, Satya Mohan Jamatia, BJP Ompi Mandal President, Sarita Nag, Gomati Jila Sabhanetri. ভারতীয় জনতা পার্টির পতাকা তলে নবাগতদের জানাই স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। ভারতীয় জনতা পার্টির পতাকা তলে নবাগতদের জানাই স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। ভারতীয় জনতা পার্টির পতাকা তলে নবাগতদের জানাই সুস্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। ভারতীয় জনতা পার্টির পতাকা তলে নবাগতদের জানাই সুস্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। বন্দে মাতরম। ভারতীয় জনতা পার্টি শপথ। শপথ, শপথ। ভারতীয় জনতা পার্টি শপথ। শপথ, শপথ। ভারতীয় জনতা পার্টি শপথ। শপথ, শপথ। বলো, বলো, ভারত মাতা কি জয়। মাতা কি জয়। মাতা কি জয়। বিজেপি জিন্দাবাদ। বিজেপি জিন্দাবাদ। বিজেপি জিন্দাবাদ। বাজারে একটা ছোট্ট বাজার সভাতে প্রায় পাঁচ পরিবারের 15 ভোটার তিপ্রা মথা দল ছেড়ে আজ ভারতীয় জনতা পার্টিতে তারা সামিল হয় এবং আমরাও নবাগতদের আমাদের পার্টির পক্ষ থেকে আমরা স্বাগত জানাই। কারণ তারা দেখেছেন বিগত এই 5 বছরে এই বিশেষ করে এই অম্পি এলাকার মধ্যে রাজ্য সরকারের প্রজেক্ট বা স্কিম বাদে এই এডিসির থেকে কোনো কাজ করা হয়নি। তো তারা সেইগুলো দেখে হতাশা হয়ে আজকে আমাদের দলে আসছেন এবং এই অম্পি বাজারে বিশেষ করে এরা জাতি জনজাতি সবাই এখানে মিশ্রিত জায়গা। সেখানের মধ্যে দেখা যায় প্রায় সময়ে জাতিগত নাম দিয়ে বিভিন্ন সময় উস্কানিমূলক দিয়ে এই জায়গার মধ্যে এই এলাকাকে তারা দেখেছেন যে পরিস্থিতিকে উত্তপ্ত করার চেষ্টা করে, যে এখানে ভারতীয় জনতা পার্টির প্রত্যেকটা কার্যকর্তা, আমাদের নেতৃত্ব যারা আছেন, তারা এই এলাকাকে যাতে সুন্দরভাবে একটা এই জাতি জনজাতি সকল অংশের মানুষ যাতে বসবাস করে চলে যেতে পারে, তার জন্যই কিন্তু তারা দীর্ঘদিন এখানে কাজ করে যাচ্ছেন। তো এরকমভাবে মোদিজি এবং মানিক সাহাজির নেতৃত্বে যে সরকার চলছে, এই সরকার, এই জনকল্যাণমুখী সরকার, এই সরকারেই একমাত্র ভারতীয় জনতা পার্টি একমাত্র সম্ভব যে জনজাতিদেরকে প্রকৃতভাবে ডেভেলপমেন্ট করা। তার জন্যই আজকে আমাদের দলে তারা সামিল হচ্ছেন এবং আমরা বিশ্বাসী যে আগামী দিনে এই অম্পিতেও আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টির প্রতিনিধি থাকবেন। আশা করি ওনারা আগামী দিনে কাজ করবেন। তো এরকমভাবে আজ হাজারো হাজারো কর্মীরা আমাদের দলে আসছেন। আপনারা দেখবেন আগামী কিছুদিনের মধ্যে আরো আমাদের দলে বড় যোগদান হবে। Reported by Amit from Ompi, Chini Khorang. As political temperatures rise in the hills ahead of the upcoming TTAADC and village council election, the BJP scored a major organizational victory on Monday. In a significant joining ceremony held at Joyrampara under the 44 Raima Valley Mandal, 284 voters from 112 families formally switches their allegiance to the BJP. Bharat माता की जय। भारत माता की जय। बीजेपी जिंदाबाद। बीजेपी जिंदाबाद। नरेंद्र मोदी जिंदाबाद। নবাগতদের welcome. Welcome, welcome. নবাগতদের welcome. Welcome, welcome. নবাগতদের welcome. Welcome, welcome. The new members, who previously belonged to various opposition parties including Tipra Motha, CPIM, Congress and IPFT, were officially welcomed by State Tribal Welfare Minister Bikash Debbarma. The defectors cited that the uninterrupted flow of development and the administrative transparency of the current state government as their primary reason for joining the saffron fold. The event featured a strong lineup of BJP leadership including Minister Bikash Debbarma, MDC Bhumika Nanda Reang, Joy Bahadur Reang, State Secretary Janjati Morcha and other local leaders. Addressing the gathering, Minister Bikash Debbarma emphasized that the state government is prioritizing tribal areas through targeted schemes in education, infrastructure and social welfare. Belai belai hambai joto media rokno. Tini chwng Raima Valley Bidhan Sabha. Chwng phaiwi o jaga Joyram Para. Chwng phaimani o jaga tini Tipra Motha, CPM, Congress, IPFT, motamuti 112 family ni 284 voter tini chini logi phaikha, bwskango teibo phainai. Karon norok jotono saimano Narendra Modi jebebe Bharat borso ni bagwi samung tang tongo, tei chini bagwi jebebe samung tongo, chini Tiprasa rok bagwi samung tang tongo. Unnoyon norok nukkhana jotono. Hingkai aboni bagwino tini borok chwng bai phaikha. Tei norok jotono saimano je thanai 5 bosor ADC o Tipra Motha ni je party, borok 5 bosor Tipra Motha jatini bumungwi, dophani bumungwi, kuch na kuch diyega, Greater Tipraland diyega, last fight, interlocutor, onek kichu wngkha, kuno kuno rimaliya. Aboni bagwino tini so so borok, hajar hajar borok Tipra Motha o daily sara Tripura rajyo o tini BJP phai tongo. Bwskango sudu somoi ropekha BJP no ADC dokol khainai. Karon mo Raima Valley bo Rajesh Babu pass khaimani matro 6000 vote o. Chini BJP 11000 vote mankha. Karon chini BJP aphuru bagabagi wng thangkha. Chini Bikash Chakma nirdol bachakha tei Potiram Tripura bachakha, dui dol miliwi 11000 mankha. Tabuk Potiram Tripura bai tei Bikash Chakma kuno bedabed kwrwi, tabuk chwng thansa. Chwng se prokrito thansa. Bwskango BJP ek khaikha kai chwng tabuk Rajesh Babu matro 1-2 hajar phano mana khub muskil nangnai. 500 da mano maya saimiya, chwng BJP no mannai. Bwskango tini Sadhu Baba nono khulumkha. Belai belai hambai. Asibad rinano. Tini baba bo phaikha tini CPM yakarwi, babani bo tini Shibni thani prarthana khaio je bwskango chwng somoi ropekha phainai. Somoi ropekha sudu chini bororokni bagwi chwng samung tangnai. Ma chaya, ma nwngya, nok kwrwi, huk kwrwi, tini o ADC area o mungsa rimaliya borok. Mungsa rimaliya. Jatini kok saka, dophani kok saka, kuch na kuch dega hwnkha, thansa hwnkha, kwrwi kha kuno kuno, kuno rimaliya. Mairum sesa magna chari maya, lama kaisa rimaya, twi rimaya, chakri rimaya, ADC kelenkari. Abaini bagwino bwskango chini je jonogon decision nakha, jonogon siddhanto nakha, ekmatro BJP no chwngno mukti rimanai. Local BJP leaders believe these mass defections will deal a blow to the opposition's morale in the 44 Raima Valley constituency. Bureau Report, Chini Khorang. A pall of gloom has descended on the Kapatali villages following the tragic demise of 30-year-old Gopi Ranjan Tripura in a horrific road accident. The incident occurred under the jurisdiction of the Silasuri police station in Gumoti district, leaving a family devastated and local community in shock. The accident took place when a commander jeep traveling through the hilly terrain of Kapatali suddenly veered off the road. The vehicle reportedly went out of line, skidding off the edge and plunging down a steep embankment. The victim, Gopi Ranjan Tripura, son of Tanai Tripura, sustained critical injuries as the vehicle rolled down the hill. Following the crash, locals and bystanders rushed to the site to extract Gopi Ranjan from the wreckage. He was immediately transported to the Sabroom Sub-Divisional Hospital in a bid to save his life. However, despite the best efforts of the medical team, he was pronounced deceased shortly after arrival. The hospital premises witnessed emotional scenes as family members and relatives broke down in grief upon hearing the news. আনুমানিক 7টা 35-এর দিকে সাবরুম ফায়ার সার্ভিসে একটা কল আসে, কাপ্তলি, সাবরুম কাপ্তলি কমান্ডার গাড়িতে অ্যাক্সিডেন্ট হয়ে একজন ব্যক্তি, ওনার নাম হলো গোপীরঞ্জন ত্রিপুরা, বয়স আনুমানিক 30 বছর, গুরুতর আহত হয়ে লুঙ্গাতে পড়ে আছে। পরে আমরা ফায়ার সার্ভিস দ্রুত গিয়ে ওনাকে উদ্ধার করে এনে হাসপাতালে এনে ভর্তি করেছি। এখন কি অবস্থায় আছে? এখন অবস্থা তো আমরা তো ঠিক বলতে পারছি না, কিন্তু অবস্থা খুব সিরিয়াস। এটা ডক্টর স্যার, আমরা তো স্যার, ডিউটি স্যার বলতে পারবে। ওনার বাড়ি কোন জায়গায়? বাড়ি হলো কাপ্তলি। Police from the Silachari station have registered a case and are investigating whether the accident was caused by a mechanical failure or the treacherous road conditions commonly in the hilly Gumoti region. Bureau Report, Chini Khorang. The Left Front has officially announced its first list of candidates for the upcoming TTAADC election. The announcement was made by Left Front convener Manik Dey and Secretary Jitendra Chaudhary during a high-profile press conference held at the CPIM state headquarters. The candidate list reflects a strategic shift towards leadership renewal while maintaining a core of seasoned politicians. Out of the seats announced, 20 candidates are new entrants, signaling the front's intent to bring the younger blood. Seven veteran candidates have been renominated to provide stability and experience. The candidate for one remaining seat will be finalized and announced shortly. In a significant move, the Left Front also named Amitabha Datta as its candidate for the Dharmanagar Assembly constituency by-election. Datta, a former MLA with deep roots in the region, is expected to lead a spirited challenge in the crucial seat. আমরা, আপনারা জানেন যে উপজাতি এলাকার স্বশাসিত জেলা পরিষদের সিক্সথ শিডিউল অনুযায়ী এটা বামপন্থী আন্দোলন এবং গণতান্ত্রিক আন্দোলনের ফসল হিসেবেই রাজ্যে উপজাতি এলাকার স্বশাসিত জেলা পরিষদ গঠিত হয়। এবং শুরু থেকেই এটা বামপন্থীদের হাতে ছিল, শুধু তিনটা টার্ম মধ্যে অগণতান্ত্রিক পদ্ধতিতে তারা এসেছে। একটা হলো গিয়ে জোটের আমলে 1990 সাল, এরপরে 2000 সালে, আর এরপরে এই টার্ম যেটা চলছে এটা। এগুলি ভোট টোট হয়নি, অ্যাকচুয়ালি জনগণের ইচ্ছার কোনো প্রতিফলন নেই, এরা নির্বাচিত হয়ে ক্ষমতা দখল করেছে। এডিসি যে দৃষ্টিভঙ্গিতে গ্রহণ করা হয়েছে এবং এডিসি যে দৃষ্টিভঙ্গি নিয়ে কাজ শুরু করেছিল বামপন্থীরা, উপজাতি এলাকার সামগ্রিক উন্নয়ন এবং অগ্রগতি, এবং তার একটা প্রতিফলনও কিন্তু সাধারণ মানুষের মধ্যে ঘটেছিল। এটা ঠিক যে আমাদের রাজ্যে উপজাতিরা অন্তত আর্থিক দিক থেকে, নানা দিক থেকে বামফ্রন্ট শাসিত ত্রিপুরাতে এরা অনেকটা এগিয়ে গিয়েছিলেন এবং গোটা ভারতবর্ষের মধ্যে একটা দৃষ্টি আকর্ষণ করতে সক্ষম হয়েছিলেন। এখন একদিকে 2018 সালে এই বিজেপি সরকার ক্ষমতায় এসেছে, পরে আবার এখন এরা ক্ষমতায় এসছে মথা, এডিসি দখল করার পর। আমরা লক্ষ্য করলাম প্রথম উপজাতি যুব সমিতি, তারপর আইএনপিটি, এরপরে গিয়ে এখন যারা আছে সেটা মথা। তিনবার তারা এডিসিতে যখন যায় অনেক কিছু অঘটন ঘটিয়েছেন। একদিকে সন্ত্রাসবাদীদের হাতে পয়সা তুলে দিয়েছেন, সন্ত্রাসবাদীদেরকে সাহায্য করেছেন, এগুলো অনেক বেশি আলোচিত হয়েছে, কথাবার্তা হয়েছে, কিন্তু সাধারণ মানুষের বা উপজাতি এলাকার কোনো উন্নয়ন অগ্রগতি ঘটেনি। এখন নতুন করে ক্ষমতা আসার পর সে একই কায়দায় একই কৌশলে তারা এখানে এডিসি পরিচালনা করেছে। এবং সেই এডিসি নির্বাচন আসন্ন, আমরা এডিসি নির্বাচনে আমরা লড়াই করব বামফ্রন্টের পক্ষ থেকে। আমরা আজকে আলোচনা করেছি, আমরা আমাদের প্রার্থী তালিকাও ঠিক করে নিয়েছি। এবং এডিসির নিয়ম অনুযায়ী, সিক্সথ শিডিউলের যে নিয়ম, সেই নিয়ম অনুযায়ী নির্দিষ্ট সময়ের মধ্যে নির্বাচন করতে হয়। এবং এবারকার নির্বাচনটা খুবই গুরুত্বপূর্ণ। গুরুত্বপূর্ণ এই কারণে, কারণ রাজ্যে, গোটা রাজ্যে বিজেপি এবং মথা যারা সরকারে আছে, একটা আরেকটার শরিক, আইপিএফটি সহ এখানে যে সরকারটা চলছে, আর এখানে চলছে মথা, এরা তো একই প্রায় সরকারের শরিক। এই মিলেমিশে গোটা রাজ্যে যে অরাজকতা, দুর্নীতি এবং উন্নয়নের নামে অর্থ লুটপাট হচ্ছে, যা অর্থ আসছে তার কোনো হিসাব নেই, নিকেশ নেই, এবং এমন জায়গায় এডিসিকে নিয়ে গেছেন, শেষ পর্যন্ত বেতন পর্যন্ত দিতে পারছেন, উন্নয়ন তো দূরের কথা, বেতন দিতে পারছেন না। পেনশনের টাকা, পেনশনের পর যেটা যায় তার অধিকার, সেই টাকা পর্যন্ত দিতে পারছেন না। এবং তাদের বিরুদ্ধে অসংখ্য অভিযোগ, এবং এডিসি এলাকার উপজাতিদের অগ্রগতি হোক আর না হোক, এডিসির যারা শাসক, তাদের কিন্তু অবস্থার পরিবর্তন ঘটেছে। এবং এডিসি না শুধু, সরকারেরও যারা শাসক দল আছেন, তাদেরও অবস্থার পরিবর্তন ঘটেছে, কিন্তু সাধারণ মানুষের অবস্থার কোনো পরিবর্তন ঘটেনি। মানুষের মধ্যে ক্ষোভ বিক্ষোভের প্রতিফলন এগুলো প্রকাশ্যে ঘটছে। এবং এখন গিয়ে এডিসি দখল নিয়ে মাঝে মধ্যে তাদের মধ্যে কিছু মহড়া হয়, এগুলো লোক দেখানো। আসলে মূলত হলো কারণ এডিসিতে এখন একটা সময় তারা জানেন স্বাধীন ত্রিপুরার কথা বলে 1990 সালে একবার এই কাণ্ডকীর্তি ঘটিয়েছে। এরপরে এসছে তাদের তিপ্রাল্যান্ড, এরপরে আসছে আবার গ্রেটার তিপ্রাল্যান্ড। এগুলো মানুষের কাছে ধরা পড়ে গেছে। এবং অসংখ্য যে চুক্তি চুক্তি যেসব কথাবার্তা যা বলেছেন, একটাও তারা কার্যকরী করতে পারেনি। উপজাতি অংশের এলাকা যেটা আছে, শিক্ষা ব্যবস্থা মুখ থুবড়ে পড়েছে, পানীয় জলের ব্যবস্থা নেই, প্রতিদিন রাস্তা রোকো হচ্ছে এবং রাস্তাগুলো খুব তৈরি করে দিয়েছে বামফ্রন্ট সরকার, নতুন কোনো রাস্তা তো করতে পারেনি, সেই রাস্তাগুলো ভাঙচুর অবস্থায় আছে। স্কুলগুলো, অনেক স্কুল বন্ধ করে দিয়েছেন, এডিসি প্রশাসন বন্ধ করেছে, রাজ্য সরকারও বন্ধ করেছে। কাজে উপজাতিরা শিক্ষা, যেটা বামফ্রন্ট সরকারের অন্যতম অগ্রাধিকার ছিল, উপজাতি এলাকায় অসংখ্য স্কুল কলেজ খুলেছেন, সেটাকে পর্যন্ত ধ্বংসের কিনারে নিয়ে গেছে। The press conference was attended by CPIM State Secretary Jitendra Chaudhary alongside other senior leaders of the constituent parties. Reporter Viprana from Agartala, Chini Khorang. Now it's time for a short break. For more exclusive news and to get the latest updates about the states and the nation, keep watching Chini Khorang. स्वर्ण कमल ज्वेलर्स प्रेजेंट्स विवाह स्वर्ण उत्सव, 19th जनवरी से पूरे वेडिंग सीजन तक। वेडिंग ज्वेलरी खरीदिए और जीतिए एक romantic couple trip to Vietnam। पाएं गोल्ड ज्वेलरी पर up to 25% making charges off और डायमंड ज्वेलरी पर 100% making charges of. साथ ही लकी ड्रॉ में जीतिए two family trips to Kashmir। Her purchase पर अश्योर्ड गिफ्ट और hallmarked old gold exchange पर कंप्लीट वैल्यू, सिर्फ स्वर्ण कमल ज्वेलर्स पर। T&C apply. শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স শুভ বিবাহ উৎসব, 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। 20% ছাড় সোনার গয়নার মজুরিতে, 65% ছাড় হীরের গয়নার মজুরিতে। নিশ্চিত উপহার প্রতিটি কেনাকাটায়। দ্বিপাক্ষিক লাকি ড্র, সিমলা, গোয়া ও জয়পুরের honeymoon package. Mega draw, থাইল্যান্ডে হানিমুন প্যাকেজ। পাশাপাশি আছে সোনায় সোহাগা, সোনা ও হীরের গয়না কেনার বিশেষ ডিসকাউন্ট স্কিম। পুরনো গয়নার বদলে নতুন গয়না, জিএসআই আইজিআই পরীক্ষিত গ্রহরত্ন, একেবারে সহজসাধ্য দামে চোখ ধাঁধানো হীরের গয়নার সম্ভার। শুভ বিবাহ উৎসব 18ই নভেম্বর থেকে 31শে ডিসেম্বর 2025। সবার সাদর আমন্ত্রণ। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। আমরা প্রতিদিনই খোলা আছি। রিয়া। ডাকছিলে বাবা? কতদিনের রিলেশন? বছর পাঁচ হবে। কেন? একবার জানালি না। সম্পর্কটা তো আমার, বিয়েটাও আমার, পছন্দও আমার। তোমার জানার প্রয়োজন? এবার তো জানলে। তাহলে আমি যদি গিফট দিই, সেটা আমার পছন্দের হওয়া উচিত। তোকে দিলাম, দেখ। বাবা। 7 দিন ধরে অরিজিতের প্রোফাইল অবজার্ভ করছি। Good choice. তোমারও। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ভালো লাগায়, ভালোবাসায়। প্রিয় ধর্মনগরবাসী, উত্তর ত্রিপুরার অন্যতম বৃহত্তম জুয়েলারি শোরুম আপনাদের প্রিয় রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি আসছে নতুন রূপে, নতুন ঠিকানায়, কালীবাড়ি রোড, ধর্মনগরে। হ্যাঁ, এবার ধর্মনগরে খুলছে প্রায় 2000 স্কোয়ার ফুটের চমৎকার বিশাল নতুন শোরুম। শুভ উদ্বোধন 15ই ডিসেম্বর 2025। শুভ উদ্বোধনী অফার, প্রতি গ্রাম সোনার গয়নার কেনাকাটায় 700 টাকা ছাড়, হীরের গয়নার মজুরিতে সম্পূর্ণ 100% ছাড়, রূপোর গয়নার মজুরিতে 20% ছাড়। এতেই শেষ নয়, প্রতিদিন লাকি ড্রয়ের মাধ্যমে জিতে নিন 30টি মাইক্রো ওভেন। প্রতিটি কেনাকাটায় রয়েছে নিশ্চিত উপহার, আর থাকছে ফ্রি জ্যোতিষী পরিষেবা। রাধাকৃষ্ণ জুয়েলারি, ধর্মনগর, কালীবাড়ি road, power house quarter complex. সবার সাদর আমন্ত্রণ। Welcome back to the most exciting and exclusive news after a short break. Once again, let us look at the headlines of the day. In a powerful assertion of the indigenous identity, Bubagra Pradyot Kishore Manikya Debbarma laid the foundation stone for the YBA Community Hall at the Ananda Bazar today. The project, an initiative of the TTAADC administration, is designed to serve as a vital social and cultural hub for the local community. In a resounding display of organizational strength, the YTF of Tipra Motha Party staged a massive bike rally in the Sepahijala district commencing from Don Bosco Playground in Dewan Bazar Pathaliaghat till Bisramganj SP office on Monday. The event, which saw over 1,000 motorcyclists participate, served as a clear signal of the party's readiness for the upcoming TTAADC election. In a significant political development on Monday, the Tipra Motha Party faced a setback in the 41 Ompi Mandal as 15 voters from five families officially switched their allegiance to the BJP. The joining ceremony took place during a market gathering organized by the BJP Ompi Mandal. The event saw the presence of BJP State General Secretary Bipin Debbarma and other local leaders. As political temperatures rise in the hills ahead of the upcoming TTAADC and village council election, the BJP scored a major organizational victory on Monday. In a significant joining ceremony held at Joyrampara under the 44 Raima Valley Mandal, 284 voters from 112 families formally switched their allegiance to the BJP. A pall of gloom has descended on the Kaprotali villages following the tragic demise of 30-year-old Gopi Ranjan Tripura in a horrific road accident. The incident occurred under the jurisdiction of the Silasuri police station in Gumoti district, leaving a family devastated and local community in shock. The Left Front has officially announced its first list of candidates for the upcoming TTAADC election. The announcement was made by Left Front convener Manik Dey and Secretary Jitendra Chaudhary during a high-profile press conference held at the CPIM state headquarters. Bringing to you the news of the day. Renowned heritage brand Shyam Sundar Kaul Jewellers officially launched its latest silver jewellery line, Silver Expressions, during a press conference held on Monday. Speaking at the launch, directors Arpita Saha and Rupak Saha highlighted the collections was curated to meet the growing demand for versatile, high-quality silver ornaments. The new collection aims to redefine contemporary silverware with design tailored for both men and women. The Silver Expressions range features a wide variety of pieces, from delicate daily wear to bold statement items, specifically designed to appeal to the taste of the younger generation. This exhibition for the new collections will be available from 9 March to 14 March. পৃথিবীতে যত ধাতু পাওয়া যায়, তার মধ্যে সবচেয়ে প্রাচীন ধাতু হলো সিলভার। এবং আজকে থেকে প্রায় 4000 বছর আগে আমরা সবাই জানি সিলভারকে আমরা আবিষ্কার করেছিলাম এবং সিলভারের ব্যবহার আমরা ইতিহাসে দেখি। এবং স্প্যানিশরা এই ব্যবহারকে সবচেয়ে বেশি পপুলার করেছে। ওদের প্রথম দিকে হয়তো বা ওদের রয়্যাল ফ্যামিলি বা অ্যারিস্টোক্রেটিক ফ্যামিলিজরা ইউজ করতো। পরবর্তী সময়ে কিন্তু দেখা গেছে যে সবাই আমরা সিলভারের প্রতি অনুরক্ত হয়ে পড়ি, কারণ সিলভার একটা সফট ধাতু। সিলভারের যে কোনো ডিজাইনকে সুন্দরভাবে প্রকাশ করা যায়। সিলভার অনেক বেশি পরিমাণে এই পৃথিবীতে পাওয়া যায়, তার ফলে এর অ্যাফোর্ডেবিলিটি বা দামও আমাদের ক্ষমতার মধ্যে, অ্যাফোর্ডেবলের মধ্যে। সোনার দাম আমরা রিসেন্টলি বিভিন্ন কারণে, জিওপলিটিক্যাল ইস্যু বা নানা কারণে আমরা দেখেছি যে অনেকটা বেড়ে গেছে। সেইখানেও আমরা কিছু সলিউশনস নিয়ে এসেছি। 18 carat gold, 14 carat gold, 9 carat gold, এগুলো তো রয়েছে, কিন্তু তারপরেও বা ডিফারেন্ট। আজকাল যখন আমরা সেলিব্রিটিদের ম্যারেজগুলো দেখি, ভেরি, মানে, অর্পিতা rightly shed, Rashmika and বিজয়ের যে বিয়ে দেখেছি, the kind of jewellery they own, সেটা হয়তো বা প্রত্যেকের পক্ষে সোনাতে is not possible, কিন্তু সিলভারে হাইলি পসিবল। আপনাদের প্রত্যেকটা স্বপ্ন কিন্তু এই রূপোতে পূরণ করা সম্ভব। আর সেই ধরনের কিছু গয়না, নতুন একটি কালেকশন শ্যামসুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স আজকে সবার সামনে তুলে ধরলো, সেটি হলো সিলভার এক্সপ্রেশন। আমরা বলি নারীর অভিব্যক্তি প্রকাশ পাক রূপোতে, আর সেই এক্সপ্রেশন আমরা আপনাদের সামনে তুলে ধরেছি। আমাদের স্টোর এই মুহূর্তে renovation, under renovation, আপনারা দেখতেই পাচ্ছেন, আপনারা জানতেন এটা দুতলা আছে। আগামী দিনে কিছুদিনের মধ্যেই আমরা এটাকে আরো বড়ভাবে, আরো সুন্দরভাবে আমরা তুলে ধরবো, আপনাদেরকে আরো ভালো পরিষেবা দেওয়ার চেষ্টা করব। আর তার মধ্যে আমাদের মনে হয়েছে যে এই সিলভারটা আপনাদের প্রত্যেকের সামনে তুলে ধরি। আর আজকের তারিখে আমাদের এই গয়নার কালেকশন তুলে ধরতে সাহায্য করেছে শ্যামসুন্দরের ইউথ ফেস মিঠুন দেববর্মা, আর তাকে যথোপযুক্তভাবে সাহায্য করেছে আমাদেরই আগরতলার মেয়ে, ত্রিপুরার মেয়ে রোজলিনা ত্রিপুরা এবং শ্রেষ্ঠা দেব। প্রত্যেককে আমাদের সংস্থার তরফ থেকে আন্তরিক কৃতজ্ঞতা। এই যে নতুন কালেকশনস আমরা আজকে আনভেল করলাম, আপনাদের সামনে তুলে ধরলাম, এই কালেকশনস এখন থেকে শ্যামসুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্সের প্রত্যেক কটি শাখা শোরুমে পাওয়া যাবে, মানে আগরতলা, ধর্মনগর, উদয়পুর এবং আমাদের কলকাতায় যে তিনটি শাখা শোরুম রয়েছে, বেহালা, বারাসাত এবং রাসবিহারী এভিনিউতে, প্রত্যেক কটি শাখা শোরুমে রয়েছে। আর একটা অবশ্যই একটি ইনাগুরেল অফার রয়েছে এই সময়, মানে আজকে থেকে 14 মার্চ অবধি আমাদের গ্রাহক বন্ধুরা যদি কেউ silver expressions jewellery collect করে, তাহলে প্রতি কেনাকাটায় নিশ্চিত উপহার। আর এই গয়নাটি যেহেতু এমআরপি কনসেপ্টে রয়েছে, এমআরপির উপর 10% একটা ছাড় রয়েছে। এই সমস্ত কিছুই আপনাদের জন্য। আমরা অতীতে আমাদের সোনার কালেকশন যেগুলো আপনারা আশীর্বাদ করেছেন, পপুলার হয়েছে। আমাদের যে ডায়মন্ড কালেকশন গ্লিটারিয়া আপনারা আশীর্বাদ করেছেন, পপুলার হয়েছে। আজকের তারিখে আমাদের নিজস্ব collection silver expression আপনাদের সামনে তুলে ধরলাম, আপনাদের সামনে রাখলাম। আপনাদের আশীর্বাদ আমরা চাইছি। আপনারা প্রত্যেকে আসুন এবং মিঠুন যেভাবে বলেছে, পছন্দ হলে কিনবেন, না হলে অ্যাটলিস্ট এসে দেখে যান আমরা কি ধরনের গয়না রেখেছি, কিভাবে এই অভিব্যক্তিকে প্রকাশ করার চেষ্টা করেছি। প্রত্যেকের জন্য রইল শ্যামসুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্সের তরফ থেকে সাদর আমন্ত্রণ। আসুন, দেখুন, পছন্দ হলে অবশ্যই সংগ্রহ করুন। কত ধরনের ডিজাইন রয়েছে? প্রচুর কালেকশনস রয়েছে, প্রচুর কালেকশনস রয়েছে এবং ক্রমশ এই কালেকশনস আরো বাড়বে। এবং মানে হয়তোবা 1000 টাকা থেকে শুরু করে, একটা 15,000 টাকা একটা বিউটিফুল সেট হয়তো আমরা পেতে পারি, যেটা হয়তো আজকের তারিখে সোনাতে বা হিরেতে আমরা ভাবতে পারি না। Equal style treatment, equal fashion, auspiciousness equal, সমস্ত কিছু একই রকম, কিন্তু অ্যাফোর্ডেবিলিটি একদম সাধ্যের মধ্যে। আমার সাজ আমার সাধ্যের মধ্যে। Support tei hamjakmani love rwmani hai. This time bo ang muchungo norok Silver Expression o norok chwngno hamjaknani bagwi, tamni bagwi hinkhe o jagani collection rok belai kheno naithok naithok. Agini sai more unique design bai swnamjak o Silver Expression ni. And even today I'm wearing, you know, bahut hi sundar, and I'm seeing this for the first time. Bahut hi unique cheez. And abo ang norokno sanai, tini ni simi 9 March to 14 March jora tongnai obo. And ang abono appeal khaina muchungo norok jotono phai manjak khainani bagwi. Thank you so much. Reporter Biprana from Agartala, Chini Khorang. A driver narrowly escaped following a high-speed collision near Rungtangsara Park in Pathaliaghat area of the National Highway late Sunday night. The accident saw emergency responders battle for nearly an hour to save a life. The impact was so severe that the front of the vehicle was completely crushed, pinning the driver Abhijit Das inside the mangled wreckage. Upon receiving the alert, the Bishramganj Fire and Emergency Services rushed to the scene. Rescuers faced a grueling 40-minute operation to cut through the distorted metal. গতকাল গভীর রাতে কি হয়েছিল? গতকালকে গভীর রাতে tata mini truck দ্রুত গতিতে আইয়াছেরা ইলেকট্রিক পোস্টের বাড়ি খাইছে। বাড়ি খাওয়ার সঙ্গে সঙ্গে মানে ড্রাইভারটা ভিতরে আটকে গেছে। তো ওই ভিতরে ওই ড্রাইভারের নাম হচ্ছে অভিজিৎ দাস। এরপরে আমি, আমার ফোন করছে, "স্যার, এই এই ঘটনা, সেরকম মতন ঘটনা হয়ে গেছে।" এরপরে আমি ও ড্রাইভার অরূপ ভাইকে কল করে আনাইছে, এর লগে লগে আইছে স্টেশনে। হ্যাঁ, এই আছে। আপনার সঙ্গে যে আছে, হ্যাঁ। আসার সঙ্গে সঙ্গে আমি নিজে গেছি, গিয়ে তারা দেখি যে এই আটকে গেছে গা। আটকানোর পরে অরূপ ভাই প্রচেষ্টায় মানে ড্রাইভারটাকে উদ্ধার করতে পেরেছি। ওই মিহির দেবনাথের যদি 40 মিনিট প্রচেষ্টায় আমরা উদ্ধার করতে পেরেছি, যদি না হইতো তাহলে তো তেলিমুরা চাকমাঘাটের ঘটনার মতন মিহির দেবনাথের মতন হয়ে গেল। এরপরে আপনারা তারা হসপিটাল পাঠাইছেন? এরপরে আমরা হসপিটাল নিয়ে আইছি। আপনারা কোন ফায়ার সার্ভিস? আমরা বিশ্রামগঞ্জ ফায়ার সার্ভিস। আপনার নামটা, স্যার? আমার নাম রূপেন্দ্র রিয়াং, sub officer, officer in charge. আপনার নাম? আমি ড্রাইভার অরূপ। আপনি গতকাল গিয়েছিলেন? আমারে স্যারে ফোন করছিল, আমি 11:30টা বাজে। স্যারে ফোন করার লগে লগে আমি সঙ্গে সঙ্গে ওই সাইডে আয়া ছোট গাড়ি আর একটা আছে, ওইটা নিয়ে গিয়া যে পরিস্থিতি দেখছি, মানে, এমন কথা বর্ণনা না, যদি আমরা না বাইর করতে পারতাম, তাহলে কিছুদিন পূর্বে তেলিয়ামুড়া চাকমাঘাট একটা ট্রাকে লরির ড্রাইভার এইভাবে চাপা পড়ে মারা গেছে। কিন্তু সেই পরিমাণে হয়েছে, এর প্রচন্ড রক্তক্ষরণ হয়েছে কালকে যে জায়গায় আটকেছে। আমার প্রচেষ্টায় ওরে এন থেকে উদ্ধার করে হসপিটালে পাঠানো হয়েছে। Bureau Report, Chini Khorang. A wave of euphoria swept across Tripura as India secured a historic victory in the T20 World Cup, ending a long-awaited drought for ICC silverware. From the capital city of Agartala to remote corners of the state, fans took to the streets in a midnight celebration that mirrored the electric atmosphere at the Narendra Modi Stadium in Ahmedabad. History was rewritten at the Narendra Modi Stadium on Sunday night as India dismantled New Zealand by 96 runs to clinch their third T20 World Cup title. As the final wicket fell, the quiet streets of Tripura transformed into a carnival. Firecrackers lit up the night sky through major intersections like Postofi Chowmuhani and City Centre. Tripura যে আমরা ইন্ডিয়া যে গর্বিত, আমরা ইন্ডিয়া গর্বিত যে গর্বের ছেলেরা যে বিশ্বকাপে যে জয় করেছে, সেটা আমাদের অনেক বড় গর্বিত যে আমাদের অভিষেক শর্মা আর রোহিত শর্মা, এটা অনেক বড় সম্পর্ক আমাদের জন্য। আমাদের যে বিশ্বকাপে যে অনেক বড় জয়লাভ হয়েছে, again, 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 হবে, সবাই হবে, সব হবে, জীবনের রাষ্ট্র লাভ হবে আমাদের জন্য। সঞ্জু এবং বুমরা এবং ইন্ডিয়ার মধ্যে best of the Bumrah ও সঞ্জু, বাস, আর কোনো কথা। এবং আমরা পাকিস্তান ফাইট করছি, ফাইট করবো, এখনো ফাইট করবো, আমরা champion. Report by Pranav from Agartala, Chini Khorang. In a major push to modernize the state's mobility network, Transport Minister Sudanta Chowdhury chaired a high-level meeting at the Civil Secretariat on Tuesday. The session focused on the progress, timelines, and financial health of several ongoing mega infrastructural projects across Tripura. The state government has undertaken a series of ambitious projects to overhaul transport facilities, including new commissionerates, district expansion, modern motor stand, and several other projects. Minister Chowdhury issued strict instructions to ensure these projects do not face delay. জানেন যে আমাদের financial year প্রায় শেষের পথে, নতুন financial year আগামী মাসের থেকে শুরু হচ্ছে এবং বাজেট অধিবেশন আমাদের আগামী 13 তারিখ থেকে শুরু হচ্ছে। এই ফিনান্সিয়াল ইয়ার যেটা আমাদের চলছে, এই ফিনান্সিয়াল ইয়ারে সারা রাজ্যে পরিবহন দপ্তরের যে বিভিন্ন অনগোয়িং প্রজেক্টগুলো, কোথাও মোটর স্ট্যান্ড রয়েছে, কোথাও আমাদের ডিটিসি অফিস রয়েছে, বিভিন্ন যে প্রজেক্টগুলো চলছে, উন্নয়নমূলক কর্মসূচি, তার কি প্রোগ্রেস বা অগ্রগতি সেটা দেখার জন্য এবং যে অর্থ তাতে লগ্নি করা হয়েছে, সে অর্থ কতটুকু খরচ করা গেছে, আরো কি অর্থের প্রয়োজন এবং কত দিনের মধ্যে এই কাজ সম্পন্ন হবে, সেই বিষয়ে সম্পূর্ণভাবে আমাদের দপ্তরের তরফ থেকে secretary, additional secretary, আমাদের জয়েন্ট সেক্রেটারি প্রত্যেকে মিলে এবং আরডির, পিডাব্লিউডির, যারা chief engineer, executive engineer, SE, বিভিন্ন সারা রাজ্য থেকে তারা এখানে উপস্থিত হয়েছেন এবং প্রত্যেকে প্রজেক্ট ওয়াইজ আমাদেরকে সেই হিসাব প্রদান করেছেন যে আগামী দিনে কবে নাগাদ সেই প্রজেক্টগুলো সম্পন্ন হবে এবং কোথায় আমাদের আরো অর্থ খরচ করতে হবে। তাদেরকে পরিষ্কার ভাষায় বলা হয়েছে যে সঠিক সময়ে আমাদের টেন্ডারের যা টাইম দেওয়া আছে, সেই সময়ের মধ্যে যেন আমরা কাজ কমপ্লিট করতে পারি এবং আমাদের উন্নয়নের যে ধারা রাজ্যে আমাদের সরকারের নেতৃত্বে, মোদিজির নেতৃত্বে, আমাদের মুখ্যমন্ত্রীর নেতৃত্বে চলছে, তাতে যেন আমরা আরো এগিয়ে যেতে পারি। তো কাজের যা অগ্রগতি আমাদের রয়েছে, কোথাও কোথাও ভালো অগ্রগতি রয়েছে, কোথাও আমাদের আরেকটু জোর লাগাতে হবে। আর্থিক দিক থেকে অর্থ দপ্তর আমাদেরকে এবারকার যে আরই বাজেট, আমাদের রিভাইজড যে এস্টিমেট, তাতে যে অর্থ আমাদেরকে প্রদান করেছেন, ভালো টাকা আমাদেরকে প্রদান করেছেন, সেই টাকার হিসাব নিকেশ নিয়ে আমরা কথা বলেছি। তো আমরা সর্বসাকুল্যে আমাদের যারা এখানে উপস্থিত হয়েছেন, তাদেরকেও আমরা ধন্যবাদ জানাচ্ছি যে বিগত দিনে যে কাজ তারা করেছে, আরো ভালো কাজ যেন আমরা করতে পারি এবং সঠিক সময়ে সঠিক গুণগত মান বজায় রেখে কাজ যেন আমরা সম্পন্ন করতে পারি। তো তারা আশ্বস্ত করেছেন যে সঠিক সময়ে, এবং কন্ট্রাক্টররাও এখানে আছেন, তারা সঠিক সময়ে আমাদের যে প্রজেক্টগুলো আমাদের হাতে হস্তান্তর করবেন এবং আমরা সঠিক সময়ে সেগুলোকে উদ্বোধন আমরা করব। Reporter by Pranav from Agartala, Chini Khorang. A regional conference on organic and natural farming was organized at the conference hall of the State Agricultural Research Center in Arundhati Nagar. The event was conducted by the Regional Center for Organic and Natural Farming, Imphal, under the Ministry of Agriculture and Farmers Welfare, Government of India. The conference was held in collaboration with the Department of Agriculture and Farmer Welfare Tripura and the State Agriculture Research Center. The inaugural session was graced by PB Jamatia, Director of the Agriculture Department, alongside several other high-ranking officials and agricultural experts. আমাদের যে Regional Centre for Organic and Natural Farming, সংক্ষেপে আরসিওন্যাফ ইম্ফল, তারা আজকে এক দিবসীয় আঞ্চলিক conference on natural farming. তো সহযোগিতায় আছে আমাদের ত্রিপুরা State Institute of Natural Farming, আমাদের এই state agriculture research স্টেশনের মধ্যে। তো এই যৌথ উদ্যোগে আজকের আয়োজন। এখানে উপস্থিত আছেন আমাদের যে Deputy Director of Agriculture, Superintendent of Agriculture, Selected Sector Officer, কৃষি সখী এবং যারা ন্যাচারাল ফার্মিং করছেন কৃষক, ওনারাও উপস্থিত রয়েছেন। রয়েছেন আমাদের Regional Centre for Organic Natural Farming থেকে আগত junior scientific officer doctor আমাদের প্রবীণ কুমার বাটলা সাহেব। তো আজকে মূলত ওনাদের যে গত বছর থেকে যেটা চালু হয়েছে ন্যাচারাল ফার্মিং ত্রিপুরা রাজ্যে প্রায় 5550 হেক্টর জায়গায় 13,850 জন যে natural farming practice করছে কৃষি জমিতে, ওনাদের মানে কাজ করতে গিয়ে, এটা প্র্যাকটিস করতে গিয়ে কি কি অসুবিধা হচ্ছে, এগুলো মূলত ওনাদের থেকে আমরা শুনবো এবং শুনে ওনাদের যে ইস্যুস বা প্রবলেমস, ওটাকে আমরা ওনার মাধ্যমে গভর্নমেন্ট অফ ইন্ডিয়ার কাছে আমরা পৌঁছাবো, যাতে করে আরও সুন্দরভাবে কিভাবে এটাকে ইমপ্লিমেন্টেশন করানো যায়, এটা নিয়ে। তো আজকে যারা উপস্থিত রয়েছেন, এখন টেকনিক্যাল আলোচনা হবে। তো আমাদের যে ইনগুরাল প্রোগ্রামে ছিলেন আমাদের মাননীয় কৃষি সচিব অপূর্ব রায় মহোদয়, তো আর অন্যান্য ছিলেন এখানে। তো ইনগুরাল প্রোগ্রাম তো হয়ে গেল, এখন টেকনিক্যাল সেশন হবে। আমরা আমাদের কৃষি সখী যারা আছেন, আমরা পুরস্কারও দিয়েছি। মানে প্রত্যেক ডিস্ট্রিক্ট থেকে একজন একজন সবচেয়ে ভালো কৃষি সখীদের আমরা সম্মাননা করেছি। তারপরে কিছু ক্যাশও দিয়েছি পুরস্কার হিসাবে, যাতে করে ওনারা উৎসাহিত হন। কারণ একদম কৃষকের পাশে কিন্তু কৃষি সখীরাই কাজ করছে, তারপরে আমাদের বিএলডব্লিউ, তারপরে তো অফিসিয়ালরা আছে। তো ওনাদের উৎসাহিত করার জন্য আজকে ওনাদেরকে আমরা সম্মাননা প্রদান করেছি এবং সামনের দিনে ওনাদের থেকেই শুনবো বিশেষ করে, এবং আমাদের দপ্তরে যারা আছে তারা থেকেই শুনবো কিভাবে এটাকে আরো সুন্দরভাবে আগামী দিনে ইমপ্লিমেন্ট করা যায়। কারণ এটা ন্যাচারাল ফার্মিংটা এখন গভর্নমেন্ট অফ ইন্ডিয়ার কাছে সবচেয়ে ইম্পর্টেন্ট এবং বড় স্কিম। আমরাও ত্রিপুরা রাজ্যে 111টা ক্লাস্টার নিয়ে চলছিল, এখন আগামী বছরে আরো যুক্ত হবে, নতুন ক্লাস্টার যুক্ত হবে, নতুন কৃষকরাও যুক্ত হবে। কারণ ভবিষ্যৎ আমাদের যে প্রকৃতির ভারসাম্য, তারপরে আরো উৎপাদনশীলতা, মাটির সুরক্ষা, খাদ্যের যে ইয়ে, মানে সেফটি, তারপরে মানে ন্যাচারাল ফার্মিংয়ে আমরা cost of production কমানো যায়, যাতে করে কৃষকের মানে আয় যাতে বৃদ্ধি পায়, এগুলো নিয়ে আজকে যে মুখ্য উদ্দেশ্যগুলো নিয়ে আলোচনা করব আজকের এই রিজিওনাল কনফারেন্সে ত্রিপুরা রাজ্যে। Reporter Biprana from Agartala, Chini Khorang. A Bolero pickup vehicle lost control in the early hours of Monday, crashing into a popular local restaurant near the Ramesh Chowmuhani area. The vehicle veered off the national highway before dawn, slamming directly into the storefront and causing extensive structural damage to the restaurant. Officers from the RK Pur police stations arrived at the scene shortly after the crash, seizing the vehicle and taking into the custody. রাত্রে 3টা, 3:30টার দিকে মনে হয় ভোরবেলা আবার গাড়ি বলে বাড়ি দিচ্ছে। আমরা তো একটু আগে বাড়ির লগে বিয়া টিয়া আছে, এরপরে আবার গাড়ি বলে, এবার কি এটা, গাড়ি আনলোড করে মালিকের লগে বুঝে। কি কইছে একটু মালিক লগে? হ্যাঁ? কি কইছে মালিক? কার, কোন মালিকের সাথে কথা দেখা করতে? শান্তিবাজারে বলে মালিক। আবার গাড়ির মালিক। আপনার কি দোকান ছিল এটা? আমার একটা রেস্টুরেন্ট। রেস্টুরেন্ট। এই জায়গাটা কি নাম? রমেশ চৌমুহনী। আপনার কি নাম? আমার নাম নন্দলাল। এখন পুলিশ কি গাড়িটা আটক করছে নাকি পুলিশ? এখন গাড়িটা আমরা দেখছিও না। তারপরে গাড়িটা আনলোড করে দিলে, আমি ওই গাড়িটা বলে থানা পাঠাচ্ছি, থানা করে মালিক। এমনকি এমন ক্ষয়ক্ষতি কি হয়েছে তোমার? আমার তো আলমারি আছে, সুকেস, রেস্টুরেন্টের সুকেস থাকে, ফ্রিজও শেষ, ডাইনিং টাইনিং আছে সব। কিচ্ছু নাই, ওই তিনটু দেয়ালি অবস্থা। ঘটনা কোন সময় ছিল? ভোরবেলা। Reporter Rajiv from Udaipur, Chini Khorang. Today's news has come to an end. For more exclusive news and to get the latest updates about the states and the nation, keep watching Chini Khorang. Shyam Sundar Company Jewellers, Glitteria, everyday diamonds for you. বিশেষ বার্ষিকী অফার, 30শে জানুয়ারি শুক্রবার থেকে।